Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa takna ang alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Udto, diri sa DWFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 and most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Martes, Enero 7, tuig 2025. Sa gihapon ini mula ganimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover kag karon sa madalakuan kag mga nagapangunang nga mga balita. City Legal Office tunan ang pag-require sa mga Telecommunications Commission may kantanan sa paghatag sa refund sa mga napektuhan nga konsumidor bangod sa hindi pagsunod sa ordinansa. Executive Order 167 nga nagadumili sa mga propaganda materials kag anti-government slogans ginpagwa sa alkalde. Ini may kantanan sa dinagyang 2025 celebration. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, presyo sa mga utanon kag mga baraklon, mga nagapanguna sini nga baraklon nagmahal. Signal jamming nga gina-request sa Iloilo City Police Office nagakadapat nga tun-an pa kung kinahanglan gidman bangod basi maliwat ang natabo sa tinalikdan nga tuig nga nadula ang signal sa kaiping nga mga kabanwahanan kag probinsya. Samtang sa aton sini nga ipabombo mo segment, mga mangunguma sa probinsya sa Guimaras nagpabombo bangod sa hindi patas nga pagpili sa mga benepisaryo sang ayuda sang Department of Agriculture nga napulo kalibo ka pesos. Muni madalagkuar mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad diri man sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto. Pasiplatan tama ng mga nagapauna karon kag mga mainit nga balita nasyonal, mga nagakalinabo sa palibot sang pungsod sa Pilipinas. Ang pag-asa nagpagwa diri sang advisory may kangtanan sa sining bagyo or malaing tiyempo sa unang quarter sang tuig 2025. Sunod diri sa kay pag-asa Administrator Nathaniel Servando ang presensya kuno sang La Nina sa tropical Pacific mabatyaganan naton. Dugang pasinisang eksperto nga magapadayon ang La Nina humalin Enero tubtub bulan sang Marso. So ekspektaron naton nga mangin maulano ng aton siniya nga panyempo. Samo sini nga mga petsa ang rainfall mga biyan ginalauman no nga mayara sang higher chances above normal sa bulan sang January, February, March no amo ning gina-ekspektar tuig 2025 niya nga sarang nga makatuga sa pagbaha, mga flash floods kag subong rain-induced landslides. Kag mas mataas man kuno ang kaygayunan nga mayara sa tropical cyclone activity sa Philippine Area of Responsibility. Pasigurado man diri sa pag-asa nga padayon sila nga maga-monitor kag magabantay kag magapagwa sa mga weather advisory no agod nga mangin updated ang aton sini nga mga kabombo. Samtang sa paghilapit na sa pagumpisa karon sa campaign period or election period diri sa pungsod sa Pilipinas nga ang eleksyon naton is May 2025. Natalana na diri nga magplastar ang Commission on Elections sa mga checkpoints kag strategic or magplastar sila sa checkpoints sa mga strategic sini nga lugar sa bilog sini nga pungsod no sini nga weekend kuno. Ini ang ginpayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia kasunod sang pag-umpisa sa election period sa 2025 national and local elections. Maumpisa Enero 11
pagkatapos ni or magatako pa Hunyo 12. Sa nasambit sini nga tiyempo, ipatigayon, implementar ang gun ban, rason nga kinahanglan nga magbutang sa mga checkpoints kag pagapangunahan ini sa nga miyembro sa nga Philippine National Police. Subong man may mga areas nga magapatigayon sa checkpoint, amo iya ang magkatapos ang Armed Forces of the Philippines. Ang election period mag-start January 11 tubtob June 12 nimo sa aton sini nga mga kabumbo. So hambal ni Chairman Garcia sa inyo ti umpisahan ta naman ang pagplastar sa checkpoint agod nga masiguro naton nga wala sang anuman sini iya nga mga atrocities or krimen nga maagkilinabo. Ginklaro man ni Garcia nga iga obserbaran kag iga patuman rather sa mga nagakandak sa Charlie Papa o kung checkpoint ining plain view doctrine, no? Ti maghambal ikaw nga plain view doctrine, hindi naman kinahanglan sini iya nga paparahan kadira sa mga naga manage abi sa checkpoint or naga patuman, naga-implementar sa checkpoint kag hambalon ka nga papanawgon nimo ang imo sini iyang bintana sa imo sini nga salakyan. Ang plain view doctrine plus may mayara ni sila sa mga flashlight, no? Ipasigahan kanila sa nga flashlight samtang nga nagahinay-hinay ikaw maglabay sa checkpoint sa aton sini nga ron nga mga kauturan, no? So kung wala man niya sang kung wala man niya sang may ginatago ikaw dira kag kung way ka man sang malain sini nga buko, way ka man sang may illegal sini nga ginatago dira sa imo sini nga sa sulod sa salakyan, di ka man kinahanglan nga magkabalaka sa baylo. Dapat gani nga magpasalamat pa ikaw kay may mga kasubong sini iya nga ginapatigayon ang aton sini otoridad nga ang iya sini iya banwa nga resulta among pagpasiguro nga way sang anuman nga kalakasan o kon krimen nga magkaladabo sa tion sang election period. Ang pinaka-the best sini nga ma-share ko sa aton sini nga mga kabumbo, mga motorista abe sa checkpoint area, no? Samtang nga naga-approach ikaw banwa, pasigahon mo na nga danang imo sini nga cabin light, no? Pasigahon mo nang imo sini nga cabin light para iyang kitaon ikaw sa sulod. So therefore makita na iya sang pulis, no? Kag kung medyo nadulman sila naturalmente lang na nga mapasiga sila sa ilang sini nga flashlight kag maglantaw mag-check samtang nagalabay ka sa imo sini iya nga salakyan. Ti sunugan ni kay Chairman Garcia sa plain view doctrine sa mga checkpoints, kinahanglan ko no sa aton sini nga mga kabumbo tandaan nyo gid, no? Tandaan nyo gid kuno banwa nga ang lehitimo sini iyang checkpoint ang nahamtang sa masanag sini nga lugar, may kumplito sini iyang directory dira abi per se nga kung sino ang commission or COMELEC officer sa mo sini nga lugar, sino ang chief of police, sino ang commanding officer if ever nga militar ang nagakandak sang ginatawag sini nga checkpoint. Kaya ang mga bugos kag nagapakuno-kuno kuno nga mga checkpoint, why niya sa nga proper labeling, dira pa lang nga daan magduwa-duwa na kamo. Anyway, istorya na tundugang nga mga balita kag impormasyon karon as we go along diri karon iya sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto matapos ang mga nagapanguna kag mga mainit naman nga mga balita kaupod sa Bombo News Center. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Indi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo.
Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, Bombo itlog. Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Sa radyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Martes, ika-7 ng Enero taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapangunahing balita, inflation rate sa Pilipinas noong Disyembre ng nakalipas na taon bumilis sa 2.9% ayon sa Philippine Statistics Authority. Ito naman si Pangulong Bongbong Marcos Jr. pinangunahan ng full cabinet meeting ngayong araw. Samantalang implementasyon naman ng 2025 national budget at mga pending projects tinalakay. Ang mga deboto ng itim na Nazareno patuloy pa rin ang pagbuhos sa unang araw ng pahalik. 3 active at 5 potential private armed groups sa bansa mahigpit na minomonitor ng Philippine National Police para yan sa nalalapit na election 2025. Ang Bulkang Taal naman muli pong nakitaan ng minor for automatic eruption. At sa ating international news, hiling ni Trump na ipaglaban ang sentensya sa kanyang harsh money case, ibinasura ng New York judge. At abangan din mamaya sa ating sports balita itong si Sly Bumugaw muli pong lalaban sa Cade sa Enero Adjes. At live nationwide via satellite, nabako tayo sa detalye ng ating mga balita. Bumilis sa 2.9% ang inflation rate sa Pilipinas noong Disyembre ng taong 2024, itong taong nakalipas. Ito'y mas mataas kumpara sa naitalan na 2.5% inflation noong Nobyembre ng nakalipas na taon. Mababa naman ito kung ikukumpara sa 3.9% na naitalan noong December 2023. Sa isang press conference ngayong araw ng Martes, Enero 7, iniulat ni Philippine Statistics Authority Chief Undersecretary Dennis Mapa na ang pangunahing dahilan ng pagbilis ng inflation noong Nobyembre ay ang mas mabilis na pagtaas ng mga presyo o halaga ng pabahay, tubig, halaga ng kuryente, gas at iba pang uri ng langis. Taas ng inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang pagtaas ng presyo ng kuryente na may 1.6% inflation mula sa pagbaba ng presyo noong nakarang buwan ng Nobyembre 2024. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ang mas mabilis na pagtaas ng renta sa bahay na may 2.4% inflation at LPG na may 7.8% inflation. Ang pangalawang dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Disyembre 2024 ay ang pagtaas ng presyo ng transport sa antas na 0.9% mula sa pagbaba ng presyo noong nakarang buwan. Ito ay may 46.9% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Nagdala naman ito sa annual average inflation rate ng Pilipinas para sa 2024 sa 3.2%, mas mababa kumpara ho sa 2023 annual average inflation rate na 6.0%. Ang inflation noong Disyembre ay pasok sa pagtayaho ng Bangko Sentral ng Pilipinas na 2.3% hanggang 3.1% at nangangahulugan na naabot ang target ng gobyerno na mapanatili ang average inflation para sa 2024 na 2 hanggang 4%. Samantala wala namang paggalaw sa food inflation noong Disyembre ng nakalipas na taon at napanatili po ito sa 3.5%. Ito ay mas mababa sa food inflation rate noong Disyembre ng nakalipas na taong 2023 at naitala po ito sa 5.5%. Inulat din ng Philippine Statistics Authority na ang average food inflation rate noong 2024 ay naitala sa 4.5%, mas mababa sa naitalang taunang average rate, inflation rate, noong 2023 na hanggang sa 80 o 8%.
Samantala, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang unang full cabinet meeting para sa taong 2025. Implementasyon sa budget ngayong 2025 ang isa sa mga sentro ng kauna-unahang full cabinet meeting na pinagpupulungan sa kasalukuyan. Bukod sa gagawing paggugol sa budget para sa taong ito, ay kasama din sa agenda ng unang pagpupulong ng mga miyembro ng kabinete at ng Chief Executive ang may kinalaman sa pagkakaantala sa implementasyon ng mga proyektong may kinalaman yan sa infrastructure flagship programs na nasa ilalim yan ng Department of Transportation. Kabilang din sa nakalatag na tatalakaying usapin ang mga programang tinaguriang high impact programs and projects. Partikular na dito ang tungkol sa food security at environmental protection. Bago mag alas 10 ng umaga, dumating si Pangulong Marcos sa State Dining Room doon sa Malacanang at pagkatapos ng maikling panalangin na pinangunahan ni Department of Trade and Industry Secretary Maria Cristina Roque, ay agad na sinimula ng unang full cabinet meeting para sa taong ito ng 2025. Sa iba pang mga updates, nilinaw naman ng Security o National Security Council na wala pong kinalaman ng territorial dispute ng Pilipinas sa China sa pagkakaroon ng reorganization ng naturang konseho. Ayon sa kanilang tagapagsalita na si Assistant Director General Jonathan Malaya, presidential discretion ang naging desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang National Security Council advisory body ng pulong ehekutibo. Iginiit ni Malaya na may karapatan si Pangulong Marcos batay sa saligang batas na magpatupad ng pagbabago sa komposisyon ng National Security Council tulad ng nauna ng ginawa ng mga dating Pangulo, lalo na sina dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr., Fidel Ramos at dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo. Sa ilalim kasi ng Executive Order No. 81, nakasaad na nagpatupad ng reorganization sa National Security Council upang matiyak na ang mga miyembro ay magtataguyod at puprotekta sa seguridad at soberanya ng Pilipinas. Samantala, tahasan ring sinabi ni Malaya na naghahanap lang ng isyu ang mga grupong bumabatikos doon sa reorganization ng National Security Council para pagawain ang mga nasa pamahalaan. Kaugnay nito, nilinaw naman ng opisyal na wala pong hidwaan sa loob ng security sector at 100% raw na suportado ng mga uniformadong sundalo at mga personnel ang chain of command. Ito naman mga kabombo, mga kasernation ng Metropolitan Manila Development Authority, Chairman Artes, nagsagawa ng inspeksyon sa orderliness at deployment ng kanilang personnel para yan sa unang araw ng pahalik na ginaganap doon sa Quirino Grandstand. Mamaya kukunin natin ang iba pang detalye sa pag-uulat ng isa sa ating mga kasamahan doon sa Quirino Grandstand. Samantala, magbabantay din ng Office of Civil Defense sa kabuuan po ng Black Nazarene Translasyon 2020 o Translasyon 2025. Ayon sa Office of Civil Defense National Capital Region, bagaman ang nangungunang namamahala sa Quiapo Church, sa Manila Disaster Risk Reduction and Management Office at ang Metropolitan Manila Disaster Risk Reduction and Management Council, magsasagawa rin ito ng monitoring sa kabuuan po ng selebrasyon o kapistahan. Kinabibilangan ito ng real-time monitoring sa andas, ito ko yung Black Nazarene Carriage, ang deployment ng mga local teams sa ground, paggamit ng mga satellite phones at ito ko yung mga high-frequency radio para sa mas maayos na komunikasyon. Tiniyak din ng Office of Civil Defense na tutulong itong magbabantay sa seguridad kasama ang iba't ibang mga security forces. Bago nito ay nakipagpulong si Office of Civil Defense National Capital Region Regional Director George Kaiser sa mga kinatawan ng iba't ibang mga ahensya, simbahan at mga grupo na mamamahala sa kabuuan ng translasyon. Ipresenta rin naman ito ang kanilang deployment plan, security plan at ang contingency plan para sa kabutihan o kabuuan ng kapistahan. Hanggang ngayong araw, mga kababoy, niulat po ng Office of Civil Defense na nananatiling maayos ang kabuuan ng Translasyon 2025 habang napapanatili rin ang normal situation. Samantala, update po tayo. Kaugnay po nito mga kahumbos sa kaganapan pa rin dyan sa may Translasyon 2025 habang nagpapatuloy pa rin po yung unang bahagi po ng pahalik. Nariyan si Bombo Bea Pinisa. Dumating pasado alas 11:35 ng umaga dito sa Quirino Grandstand si Metropolitan Manila Development Authority Chairman Attorney Don Artes para magsagawa ng inspeksyon sa unang araw ng pasalik sa Poong Jesus Nazareno. Pagdating nga dito ni Artes ay agad na tumungo ito sa mga deboto para pumila at magpugay muna kay Poong Jesus Nazareno. Matapos ito ay tsaka dumiretso ang opisyal sa sagawa ng inspeksyon lalo na sa mga personnel at kanilang mga outpost dito sa Quirino Grandstand.
Anya, ang mobile command center na siyang itinayo sa tabi ng first aid station ng MMDA ang nagsisilbing mata ng kanilang ahensya para sa peace and order. Naglagay kasi ng mga cameras sa paligid ng Quirino para masiguro na namomonitor ng mabuti ang sitwasyon sa nagpapatuloy na pahalik sa Nazareno. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga pahayag ni Attorney Don Artes. Yung mobile command center po natin na nandito, nag-deploy po tayo or nag-install ng mga cameras all around to monitor po yung situation. Yan po ay hindi lamang for traffic purposes, kasama po natin yan ang kapulisan na nagmo-monitor ng situation para po sa peace and order. Security-wise, kailangan lang po mag-ingat dahil una-una yung mga ipinagbabawal na dalhin dito, alak, patalim or kung ano man, talaga po mahigpit ang ating kapulisan pero wala naman pong threat. More on for ano lang po yan, security check yung ating ginagawa. Tuloy-tuloy naman ang paglilinis sa mga lansangan sa Quiapo, partikular na ang mga dadaanan ng andas ng Nazareno. Dito ay wawarningan ng mga vendors na patuloy na bumabalik sa kabila ng kanilang mga anunsyo na wala munang magbebenta sa mga dadaanan ng andas. Makakatanggap din anya ng karampatang parusa at makukumpiska din ang mga ibinebenta ng mga ito kung mananatiling matigas ang kanilang mga ulo. Huwag yan, pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Attorney Don Artes. Absolute po yan na nililinis natin dahil gusto po natin i-warn yung mga tao kasi kung pababayaan natin yan ngayon, baka mamaya hanggang sa pagdaan ng prosesyon ay naandun pa rin. Kaya nag-intensify po tayo ng clearing operation sa dadaanan po ng parada at yan po ay araw-araw. Nagbibigay ng pagkakataon pero pag na-warn na po natin sila at umulit pa at bumalik, ay i-confiscate na po yung mga paninda. Samantala, Bombo Genesis, Bombo Jai, nagpapatuloy dito sa Quirino Grandstand ang inspeksyon ni Attorney Don Artes kung saan iniikot niya at nililibot niya itong mga pila yung mismong pahalik at yung mga personnel at outpost nila dito. Marami kasi dito na nag-umpisa na kasing dumagsa o humaba yung pila dito, kaya naman minabuti na niyang inspeksyonin ang kaligtasan at kaayusan or yung orderliness dito sa Quirino Grandstand. Bombo Genesis, Bombo Jai. So far, anong resulta nung kanyang pag-iikot, Bombo Bea? May mga napansin ba siya na mga kamalian or ano bang mga problema dyan? Sa ngayon, Bombo Genesis, habang nag-iikot siya kanina, napansin niya na medyo humahaba nga yung pila at may mga taong nakaupo mismo dun sa pila. Kaya parang para sa kanya, yun ang iwasan natin kasi baka daw hindi mapansin ng mga ilang nakapila doon at baka magkaroon pa ng katapakan na matapakan pa yung mga ibang deboto. Ngunit overall naman daw sa sitwasyon ngayon dahil nga hindi naman ganon karami yung mga dumadayo pa dito sa Quirino Grandstand, overall na peaceful pa naman ang kalagayan ngayon ng Quirino Grandstand, Bombo Genesis. Yung mga tauhan ng MMDA, yung Metropolitan Manila Development Authority, so far sapat naman yung pagkalat nila dyan? Yes, Bombo Genesis. Sa katunayan, nag-deploy nga sa kabuuan ng transisyon, nag-deploy ang MMDA ng 1,200 personnel kung saan ito yung dito mag-uumpisa yon, kasama na dito yung mga naglilinis sa mga dadaanan, yung mga kalat dito sa Quirino ay nililinis na ng ilang mga personnel sila at yung ibang mga traffic enforcers ay namataan din natin doon sa labas na nag-abala sa pag-aayos ng daloy ng trapiko, Bombo Genesis. Okay. Final question, para na rin sa mga kababayan natin na nagnanais pang humabol ngayong araw, lalo ngayong oras na ito, medyo tanghaling-tanghali na talaga, medyo mainit na yung panahon. Anong sitwasyon dyan? Wala naman so far mga health or mga emergency situations na naitala dyan so far? So far, Bombo Genesis, wala pa tayo na itatalang health emergency sa mga naitalang nahihilo dahil yung medyo maluwag pa yung pila. Bagamat dun banda sa papunta na dun sa pahalik sa Nazareno, medyo nagsisiksikan ng kaunti, ngunit wala pa naman tayo na itatalang mga health conditions na emergency o mga nahihilo, Bombo Genesis. Okay, sige. Makibalita rin tayo mamaya sa linya ni Bombo Isa. Meanwhile, ingat ka dyan, Bombo Bea. Live mula dito sa Quirino Grandstand, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Sa iba pang balita mga kabombo, mga Kasir Nation, umabot na sa 14.22 million pesos ang halaga ng pinsalang idinulot ng walang tigil na pag-ulan at pagbahang dala ng shear line, Intertropical Convergence Zone o ITCZ at Northeast Monsoon. Ang naturang danyos ay natukoy mula sa rice industry, high-value crops, mga mais, makinarya at ilang pasilidad. Binubuo ito ng 10.1 million pesos na halaga na pinsala sa rice industry at 3.4 million pesos naman sa livestock. Ang nalalabi ay pinaghati-hatian na ng iba pang industriya. Aabot naman sa 1,379 na mga magsasaka ang kumpirmadong apektado. Tiniyak naman ng Department of Agriculture Disaster Risk Reduction and Management Operations Center ang nakahandang intervention o tulong para yan sa mga apektadong magsasaka tulad ng iba't ibang agricultural inputs at ang paggamit naman sa Quick Response Fund, Loan Program at Identification Fund. Ayon sa Department of Agriculture, posibleng magbago pa ang naturang datos habang nagpapatuloy ang ginagawang assessment sa ground level. 15 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Muli hong nakapagtalang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng minor phreatomagmatic eruption sa Bulkang Taal. Natukoy po ng PHIVOLCS ang naturang pagputok sa mismong bungangan ng bulkan kung saan umabot sa 600 metro ang naibuga nitong plume. Ang panibago pong pagbuga ay naitala ng Lower Kalawit Observation Station, isa ho sa mga istasyon ng PHIVOLCS na ginagamit para kumuha ng actual footage ng mga nangyayaring pagsabog sa bulkan. Ayon sa naturang ahensya, hindi naman nagtagal ang minor phreatomagmatic eruption at umabot lamang sa 3 minuto. Una nang na-detect ng PHIVOLCS ang ilang mga panibagong aktibidad ng Bulkang Taal nito mga nakalipas na araw matapos tumaas muli ang seismic activity nito. Nangangahulugan ito ayon sa ahensya ng potential volcanic activity sa ilalim ng naturang bulkan. Ayon sa Taal Volcano Network, kabuang 12 volcanic earthquakes mula sa Enero 1 ng taong kasalukuyan hanggang Enero 5, kabilang ang 6 na volcanic tremor ang namonitor sa naturang bulkan. Bago ang minor phreatomagmatic eruption, ibinabala po ng ahensya ang pagtaas ng mga seismic activity sa bulkan, kasama na ang biglaang pagkawala ng gas emission mula sa bungangan nito sa mga nakalipas na araw. Palatandaan daw ho na may nakabara sa volcanic gas pathway o ito ho yung bunganga ng bulkan. Ito, ayon sa ahensya, ay isa hong potential situation na maaari pong magdulot ng steam-driven o phreatic eruption at maging mga minor phreatomagmatic events. Natili naman sa Alert Level 1 ang Bulkang Taal. Samantala, iniulat ng Department of Education ang paglobo ng bilang ng mga estudyanteng naapektuhan mula noong pumutok ang Bulkang Kanlaon. Ayon sa Department of Education, mayroon ng 49,577 na mga estudyante mula sa 88 na mga eskwelahan sa Negros Islands ang apektado. Ayon pa sa ahensya, ang mga ito ay sumasa ilalim sa alternative delivery modes ng pagtuturo kung saan 31,935 naman ang mga estudyante ang dinala sa school divisions ng Negros Occidental, habang 17,642 naman ng mga estudyante ang nasa ilalim ng La Carlota City. Ang alternative delivery modes ay isang paraan ng paghatid ng edukasyon sa mga estudyante na hindi makapag-access sa tradition schooling. Ayon sa Department of Education, kailangang maipagpatuloy pa rin ang pag-aaral ng mga kabataan sa kabilayan ng mga tuluyang pagpapalikas sa kanila mula sa kanilang mga tahanan patungo sa mga evacuation center. Sa pamamagitan ng alternative delivery mode, nagagawa umanong maturuan ang mga estudyante at naipagpapatuloy ang kanilang pag-aaral. Kapwa, nasa ilalim ng state of calamity ang Negros Oriental at Negros Occidental kung saan libu-libong residente mula sa dalawang probinsya ang inilikas mula noong pumutok ang bulkan noong Desyembre noong kasalukuyang o noong nakaraang taong 2024. Umuhos naman ang pakikiramay ng mga kaibigan, kasamahan sa gobyerno at mga kamag-anak sa pagpanaw nitong si Agriculture Undersecretary for Livestock Deogracias Victor Savellano. Binawian ng buhay ang dating kongresista sa edad na 64. Marami ang nagsasabing nagulat sila sa pangyayari, lalo't maayos naman ang tindig ng opisyal nitong mga nakalipas na araw. Wala pa namang inilalabas na pahayag ang pamilya nito ukol sa magiging burol, lamay at libing. Si Undersecretary Savellano ang asawa ho ng aktres na si Dina Boneve. Noong 2019, naging Deputy Speaker siya sa Kamara de Representantes. Habang nitong 2023 lamang ay hinarap niya ang maraming hamon ng maging Undersecretary for Livestock,
Lalo't kasagsagan ito ng pagdami ng kaso ng African Swine Fever na kanilang tinutugunan. Ang mga kabombo, mga Kasher Nation, mga deboto ng Jesus Nazareno, patuloy pa rin ang buhos para yan sa unang araw ng pahalik. Kasama natin sa linya live doon sa Quirino Grandstand, Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Jai, patuloy pa rin ang buhos ng mga tao rito sa Quirino Grandstand para sa unang araw ng pahalik o pagpupugay sa Poong Jesus Nazareno. Ayon sa mga nagtitinda rito sa Quirino Grandstand, mas kakaunti ang buhos ng tao kumpara noong nakaraang taon. Samantala sa mga naging panayam ng Bombo Radyo, sa mga deboto na pumunta rito sa Quirino Grandstand, iba-iba ang mga dalhin ng mga kwento ng pananampalataya para sa Poong Jesus Nazareno. Kagaya ni Elet Maranyon na kahit nahihirapang maglakad ay pinagpatuloy pa rin ang pagpila para sa pahalik o pagpupugay. Anya, matagal na nila itong panata magmula pa lamang sa kanyang tatay. Ito ang bahagi ng pagsasalaysay ni Elet Maranyon. Talagang mulat sa pool noon, talagang sa tatay ko pa lang sa loob, talagang panata na kami sa kanya na meron akong kapatid na tinaningan ng buhay. Tapos, siyempre, tatay ko hindi alam kung anong gagawin. Ginawa niya, lumapit siya sa Poong Nazareno sa Quiapo. Nagdasal siya ng mainta-intin. Ngayon, yung pag-uwi niya, biglang sinabi ng doktor na okay, nakaligtas sa ano. Kaya yung buhat dun, talagang nananali kami na talagang ano kami, kahit ano sabihin na araw-araw naman daw na hindi, nananali kami sa kanya talaga. Samantala, ayon naman kay Suzanne Buenaflor, na galing pang Iloilo at first time na pumunta rito sa debosyon ng mga Pilipino na pahalik o pagpupugay, nakaramdam siya ng kapayapaan pagkatapos ng kanyang pagpila sa imahen. Ito ang bahagi ng kanyang pahayag. Nakaka-overwhelm po at saka ang peaceful yung pakiramdam na para kang walang iniisip. Yung bang ang daloy talaga parang nasa dibdib mo talaga na peaceful yung ano mo, utak at saka damdamin. Yung puso. Samantala, si Isabella Chica naman na deboto rin ng Jesus Nazareno ay nakasanayan na rin ang pagdadala ng maraming panyo upang ipagpunas ang kanyang mga kamag-anak at kapitbahay na hindi nakapupunta dahil na rin sa layo o may iniinlang sakit. Kapansin-pansin ang bungkos ng mga panyo at damit na kanyang hawak habang nakapila sa pahalik. Ito ang pahayag ni Isabella Chica. Ito po, sa mga kamag-anak ko may sakit, sa kapatid ko na may sakit, na tiga sa Batangas, pag uwi ko po ulit, may pamimigay ko. Ito po taon-taon namimigay po talaga ako sa kanila, sa mga angkan ko. Maluwag po sa puso ko pag bibigay, kaya tingnan medyo okay naman po ang ano ko, bigyan niya akong kalakasan. Kaya makita niyo po, marami po talaga akong ganito. Bibigay ko po sa kanya. Taon-taon po nagbibigay talaga ako kahit kapitbahay. Nakita ko silang masama pakiramdam, may sakit. Ibigyan ko po. Sa kasalukuyan, tuloy-tuloy pa rin ang pila rito sa Quirino Grandstand at ayon sa mga nakapanayam ay mabilis naman ang daloy ng pila mula Calao Street hanggang sa may exit point. May mga tauhan na rin ng MMDA ang tuloy-tuloy ang pagwawalis sa lugar para panatilihin ang kalinisan. Bombo Genesis, Bombo Jai. Okay, mula kaninang nandyan ka, Bombo Isa, no? Mga alas 6, nandyan na kayo, no? Ang team na Bombo Radio News Team, nandyan na sa kinaroroonan ninyo. Hanggang ngayon, mga ilan na yung tansya mo na dumaan dyan sa iyo? Sa yung kinaroroonan? Bombo Genesis kanina, no, base dun sa datos ng MPD, kaninang 11 AM ay nadagdagan na naman ng 500 na mga katao ang pumasok dito sa Quirino Grandstand at yun yung inaantabayanan natin na madadagdagan pa sa mga susunod na oras. Oo. Yung daloy kababayan natin pupunta dyan or yung mga deboto na pumupunta dyan, ano yan, every minute or every second ba may dumadaan or meron namang kahit papano lapses or may mga in-between naman na kahit papano walang dumadaan? Bombo Genesis, no, base dito sa obserbasyon namin dito mismo sa lugar kung saan nakapila bago makapasok dun sa stage, kung saan nasaan ang Poong Jesus Nazareno, medyo konti-konti rin yung pumapasok na mga tao, no, pero hindi siya yung
dagsaan talaga na dami. Pero hindi nawawala ng tao ang hindi pumapasok dito sa naturang entry point sa Quirino Grandstand. So somehow kahit papaano medyo medyo maluwag-luwag pa yung pagdaan o yung pagdalo nila. Unlike kasi kapag yung mga naipapakita natin mga video dati, Bombo Isa, no? Kapag mismong traslasyon na yung prosesyon na mismo, halos hindi mahulugang karayom, ano? Yung nangyayari. So ngayon, kahit papaano, okay pa, wala pang tulakan na ganun nangyayari. Totoo yan, no, Bombo Genesis, dahil katulad nga rin nung nasabi nung isang nagtitinda ng mga panyo dito, no, sa may Quirino Grandstand. Siguro isa rin sa tinitignan nilang dahilan kung bakit wala pa rin masyadong tao dito is dahil nga ay weekday ngayon, no, at yung iba ay inaasahan pa na pupunta after pa ng kanilang mga trabaho. Kaya nasabi rin din talaga nila na ibang-iba ito kumpara nung isang taon na pahalik o pagpupugay dito sa Quirino Grandstand. Sa bagay, 2 days pa lang before or 2 days before yung January 9 or yung mismong kapisan. Sige, maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Isa. Live mula dito sa Quirino Grandstand para sa Bombo Network News. Bombo Isa Cotoner nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Pilipinong magaling, Ilocanong mabait, isang salita lang siguradong gagawin. Pag may sinabi ka, kailangan gawin mo. Pag mawalang credibility mo, wala kang maniniwala sa'yo. Pag sinabi ko, ginagawa ko. Basta panalo Pilipino. Magkalugi-lugi na ako, gagawin ko pa rin. Number 58, may isang salita si Chappie Chilson. Oras natin 26 minutes na mga kabombo, makalipas po ang alas 12 ng katanghalian. Magkakasa ng investigasyon ng Bureau of Immigration kaugnay sa impormasyong nakasaad sa isang artikulo kaugnay sa self-confessed hitman at umano'y miyembro ng Davao Death Squad na si Edgar Matubato na nakalabas umano ng Pilipinas gamit ang mga peking identity at mga travel documents batay sa isang report mula po sa isang American daily newspaper na nakabase doon sa New York City. Inilathala kasi sa naturang pahayagan ng isang artikulo noong weekend na nagdedetalye kung paano nakaalis ng bansa etong si Edgar Matubato kasama ang kanyang pamilya. Bagamat hindi binanggit sa report kung kailan nakalabas sa Pilipinas ang pamilya Matubato. Nagawa umano ng pamilya na makakuha ng bagong identity kasama ang bagong pasaporte at bagong job description bilang hardinero. Nakasaad din sa report na nagbago ito ng kanyang pisikal na itsura sa pamagitan ng pag-shave ng kanyang makapal na buhok at pagsusuot ng malaking salamin at mayroon itong gray goatee at natakpan ang parte ng kanyang mukha ng mask. Hindi pa malinaw kung sino ang nagbigay kay Matubato ng kanyang at kanyang pamilya ng mga peking dokumento at kung paano sila nakalabas nang hindi po dumadaan sa immigration process. Mulaan niya sa Pilipinas, lumipad patungong Dubai ang pamilya Matubato kung saan sila bumiyahe patungo sa isang hindi na tinukoy na bansa kung saan inaasahang mag-rebuild ng kanilang buhay nasa permanent exile. Patandaan na si Matubato sa mga unang tumestigong laban ho kay dating Pangulong Rodrigo Duterte noong Setyembre ng taong 2016. Iniharap siya noong nakaupo pa itong si Senator Leila De Lima sa investigasyon ng Senado kaugnayan sa drug war killings para tumestigo sa kanyang nalalaman kaugnay sa umunoy presensya ng Davao Death Squad. Sa iba pang balita, mga kabombo, mga Kasur Nation, na nanawagan ang Teachers Dignity Coalition sa Civil Service Commission na ipagpaliban ang bagong dress code para sa mga guro na itinuturing nilang hindi angkop sa mainit na klima at magiging dagdag na gastusin. Ayon sa Civil Service Commission Memorandum Circular No. 16, kailangan magsuot ng ASEAN-inspired attire tuwing unang Lunes ng buwan at Filipiniana-inspired attire naman mula ikalawa hanggang ika-4 na Lunes. Sinabi ng grupo nitong mga guro, ang bagong patakaran ay impractical dahil sa kakulangan ng bentilasyon sa mga paaralan at ang matinding init na nararanasan ng mga guro. Hiniling nila na tanggalin ang requirement na magsuot ng ganitong kasuotan tuwing Lunes. Gayunpaman, handa ang Teachers Dignity Coalition na makipag-ugnayan sa CSC at DepEd upang tugunan ang nasabing mga isyu. Siniguro naman ng National Irrigation Administration na matutugunan ang pangangailangan ng mga magsasaka sa Central Luzon ngayon pong dry cropping season. Ito matapos na maabot ang ideal level ng Angat Dam o ito ho yung mahigit pa sa 212 meters
na level ng tubig sa pagtatapos ng taon. Ang naturang level anya ay sapat na para hutugunan ang pangangailangan ng mga magsasaka maliban pa sa maaari pong maidagdag dito habang nagpapatuloy pa rin ng mga pagulan na dulot ng amihan at ng shearline. Nagsimula ang unang dry cropping season noong Nobyembre 15 ng taong 2024 habang ang ikalawang dry season ay opisyal na magsisimula sa Marso 1 ng taong 2025. Malalang dahil po sa malawakang El Niño phenomenon na dinanas ng bansa nitong nakalipas na taon, maraming mga magsasaka sa Central Luzon ang hindi po nasuplayan ng tubig dahil sa mababang level sa mga dam. Pangunahin na ang Angat Dam na nagsusupply din ng tubig para ho sa Metro Manila. Ang Central Luzon, mga kabombo, ay tinatawag na Rice Granary of the Philippines dahil yan sa malaking bulto ng produksyon ng bigas sa Pilipinas ay nagbumula sa naturang rehiyon, batay na rin sa record ng Department of Agriculture. Samantala, ibinunyag ng Commission on Audit na tanging 4.89% o 4.581 billion pesos lamang ng 93.747 billion pesos kabuang collectibles mula yan sa mga delinquent employers ang nakolekta ng Social Security System noong taong 2023. Ayon sa Commission on Audit, nasa 89.166 billion pesos ang hindi nakolekta mula sa 420,767 na mga delinquenteng regular at household employers. Sa mga ito, 349,189 ang aktibong employer na hindi nag-avail ng installment plan para yan sa kanilang utang na 63.29 billion pesos. Dagdag ng Commission on Audit, ang kakulangan sa koleksyon ay nakakaapekto sa pondo para sa benepisyo ng mga miyembro. Tugon naman ang Social Security System, paiigtingin nila ang koleksyon at ipapamalas ang mga condonation at reconstructing program upang tugunan ang problema. Samantala, inanunsyo rin ng nasabing ahensya na ang pagtaas ng contribution rate mula 14% tungo sa 15% simula ngayong Enero 2025 ay magbibigay ng karagdagang 51.5 billion pesos sa kanilang kita na magpapalakas sa pondo ng pensyon at magtitiyak ng pangmatagalang kakayahan nito. Sa huling bahagi naman ng pagtaas ng contribution rate at monthly salary credit, inaasahang magtatagal ang pondo ng Social Security System hanggang taong 2053. 35% ng karagdagang kita o 18.3 billion pesos ay ilalaan yan sa Mandatory Provident Fund ng mga miyembro. Ang pagbabago naman sa salary ay nagtaas mula 4,000 sa 5,000 na minimum at 30,000 pesos sa 35,000 na maximum. Ito ang huling phase ng mga pagtaas ng contribution at yung monthly salary na rate na nagsisimula noong 2019. Oras natin, meron na lamang ho tayong 28 minutes mga kabombo bago po sumapit ang alas 1 ng hapon. 3 aktibo at 5 mga potensyal na private armed groups dito ho sa Pilipinas. Maigpit na hong minomonitor ng Philippine National Police para yan sa nalalapit na election 2025. Makibalita ho tayo sa linya ni Bombo Kelly Cordero. Mahigpit na binabantayan ngayon ng Philippine National Police ang 3 aktibong private armed groups sa bansa. Alinsunod na rin yan sa direktiba ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil. Ayon kay PNP Public Information Office Chief at Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, utos ni PNP Chief na siguruhin na hindi magagamit ng mga politiko ang mga armadong grupo na ito at hindi maka-impluwensya sa nalalapit na 2025 national and local elections. Ang 3 active PAGs ay na-monitor ng pambansang pulisya sa Region 3, isa rin sa Region 7 at isa sa Mindanao. Habang ang 5 potensyal naman na private armed groups ay na-monitor din sa Luzon, Visayas at Mindanao. Meron pa rin po tayo na 3 active na PAGs po as of 4th quarter po yan ng 2024 at yan po yung sa Region 3 po, isa ma'am, isa sa Region 7 at isa po sa Mindanao po. So patuloy po natin minomonitor yan at may hipit po yung utos po ng ating Chief PNP na bantayan po itong mga active PAGs po na ito na siguraduhin po na hindi po ito magagamit ng sino mga politiko o grupo ng mga aming makapag-influence po ng election.
Pagtitiyak ng PNP, bago pa man magsimula ang election period, mas marami na ang puwersang i-deploy sa mga natukoy na nilang lugar na may presensya ng aktibo at potensyal na private armed groups, partikular na yung may intense political rivalry pa. Ang ganba na ipapatupad kasabay ng pagsisimula ng election period sa January 12. Ayon sa PNP, mayroon na rin sila ngayong inisyal na listahan ng areas of concern para sa eleksyon. Gaya ng nilabas na bilang ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya, nasa 38 rin na lugar ang nasa propose ng PNP na posibleng mapasama sa areas with election risk factor. Meron na pong tayong initial, this is as of sa December 31 po yung hawak po nating latest po na data po, at yun po yung areas with election risk factors, o ito po yung mga propose po natin na mga posibleng mapasailalim po sa mga election areas of concern. But ito po ay dumadaan po sa masusing assessment po ng Joint Security Coordinating Center. Nabanggit before, may nabanggit po na figures po si SING for around that figures pa rin po, yung at least yung nandun po sa red category po. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 25 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Update pa po tayo sa mga kaganapan dyan sa bahagi po ng Canada, mga kabumbok. Matapos o kasunod nga po nitong tuluyan pong pag-resign nitong si Prime Minister Justin Trudeau. Inanunsyo po niya ito kagabi o madaling araw po doon sa bahagi po ng Canada. At kasama ho natin ang ating Bombo International News correspondent doon sa bahagi po ng Canada, nakabase sa may probinsya po ng Ontario, si Bombo Alex Anza. Magandang araw ho sa inyo at or magandang gabi, I believe, dyan sa may bahagi po ng Canada. Kamusta ho kayo dyan? Kamusta po panahon ngayon dyan? Hello po, medyo malamig, -8 po. -8 tayo ngayon pero it feels like -12 yung aming temperature dito sa Oakville, Ontario. Okay. Iyon pong balita tungkol ho rito sa pag-resign ni Prime Minister Trudeau ang gumulat po sa marami ngayong araw na ito. Ano pong kwento sa likod po nito? Ano pong nabalitaan po natin dyan? At kailan po kaya ito magiging epektibo? Medyo pinag-uusap-usapan na po siya, kumbaga nung nakaraang taon pa, lalo pa medyo maingay yung kanyang mga kalaban sa politika. Meron po kasi silang parang yung kapag nagsabi ang isang party ng vote of no confidence sa Prime Minister, doon nagkakaroon ng parang usap-usapan na either papalitan siya or magre-resign. Pero kagabi nga lang nung parang nayanig yung social media dito sa Canada dito sa balita ng kanyang resignation. Yes, Sir Alex, karagdagang katanungan, may mga nag-aalala baka o may nag-aalala na ba dyan baka maging mas mahigpit na raw sa mga immigrants ang Canada kapag napalitan si Prime Minister Trudeau. Ano po yung take nyo dito, sir? Medyo siyempre po nakakabahala. Pero kahit naman po nung hindi pa ang usapin ng kanyang pagre-resign, yung hindi pa siya out of topic, nagsimula na po sila na maghigpit kasi nakita din nila yung loophole ng iba't ibang mga immigration process or yung pagpasok ng mga immigrant sa Canada na minsan na-take advantage, kumbaga hindi kasi siya naayos ng mabuti, which also impacts halimbawa yung housing, yung cost ng rentals, and kumbaga after effect na lang nila na-realize na kailangan nating baguhin. But yung paghihigpit po prior to itong resignation, talagang nangyayari naman na siya. Another question, sir, bilang pagkukumpara lamang sa sistema natin sa Pilipinas, paano po ba pinipili ang Prime Minister dyan kapag panahong wala namang schedule ng halalan?
Typically po, yung general elections dito sa Canada happens every 5 years. Pero sa parang situation na yung Prime Minister ay mag-submit ng kanyang resignation or gusto niyang umalis sa kanyang posisyon, at kung i-accept po ng Governor General, yung representative ng monarchy dito sa Canada, yung kanyang resignation, dun po maaring mas mapaaga ang election, which is supposed to happen in October, but with Justin Trudeau resigning, yun po yung posibleng mangyari na baka mapaaga ang election ngayon sa Canada. Kumpara po sa Pilipinas, kumbaga dito kasi may mga mga partido din. So sa mga partido, kung sino yung kumbaga sa mga partido yung largest number of elected representatives, sila yung parang magfo-form ng government. Tapos yung Governor General will ask the leader of the ruling party to elect or to designate a prime minister. So ganun po yung nangyayari. So unlike po sa atin na parang mag-elect ka ng presidente, ganun dito po yung majority party, tulad po na nangyari kay Justin Trudeau, majority party nung panahon na siya ay na-elect, ang Liberal Party po ang naging majority, and then siya po ang leader ng Liberal Party, kaya po siya ang naging Prime Minister. Okay. Talagang kahit sa panig ho ng mundo, nagkakaroon po ng mga political tension, South Korea, Canada. Anyway, kunin ko na rin po yung reaction po ng mga kababayan po natin dyan, mga Filipino immigrants and of course sa mga residente po ng Canada. Kaugnay po dito sa nalalapit na pag-upo nitong si US President Donald Trump. Sabi ko kasi ni Trump, parang pwedeng maging 51st o ika-51 state ng Amerika etong Canada kung sakasakali. Anong mga kwento dyan? Anong mga reaction dyan ng mga tao after ng biro na ito ni US President Trump? Although alam kumbaga sa magkapit-bahay, pero dalawang magkaibang pamilya na magkaiba pa rin ang pamamalakad ng mga magulang. Alam niyo po, ganun ko siya nako-compare. Ang Canada po kasi ay mas open kumpara sa United States. So, sa mga nakakausap ko naman po, siyempre yung sinasabi nila may statement pa nga, baka pwede nang gawing state ng United States ang Canada. Malabong mangyari dahil magkaiba po ang kultura kahit na magkatabi lang sila. So, para sa akin, in general perception ng mga Canadians naman kay Donald Trump, hating-hati. Kumbaga may mga parang natutuwa na siya ay umupo. Meron din namang mga parang dismayado. But at the end of the day, ang iniisip lagi ng Canadians is paano ba nila maproprotektahan yung interest nila. Lalo't lalo pa, we live in borders. Kumbaga, nasa pagitan lang ng dalawang bansa. Okay. Sige, makikiba-update ko ho kami, makikibalita ho kami sa mga susunod pang mga pagbabago dyan. Ito mga political development dyan sa Canada. Maraming salamat, ingat kayo dyan. Ang ating Bombo International News Correspondent nakabase po dun sa bahagi po ng Ontario sa bansang Canada, mga kabombo, si Bombo Alex Anza. Bombo International News. Ibinasura naman ng New York judge ang hiling ni United States President-elect Donald Trump na ipagpaliban ng pagsentensya sa kanyang felony harsh money case sa Biyernes, Enero 10. Ayon kay Justice Juan Merchan, magpapatuloy ang pagsentensya kay Trump dahil ang mga argumento umano nito laban sa nakatakdang hatol ay repetition lamang o pag-uulit ng kanyang mga argumento na nauna na niyang idinulog ng maraming beses sa mga nakalipas na pagkakataon. Sa mga inihain sa korte,
ikinatwiran ng mga abogado ni Trump na kanilang hiniling ang pagbasura sa tinawag nilang politically motivated prosecution dahil may depekto anya ito sa simula pa lamang. Isinusulong din ng legal team ni Trump ang pagdinig sa naturang kaso sa appellate court. Matatandaan na nahatulang guilty si Trump sa 34 na bilang ng felony cases dahil yan sa pagpalsipika ng kanyang business records noong Mayo 2024, dahilan kaya't siya ang kauna-unahang dating Pangulo ng Amerika na convicted sa krimen. Nagugat ang naturang mga kaso sa pagtatangka ni Trump na i-disguise o ikubli bilang legal expenses ang kanyang reimbursements para yan sa $130,000 o US dollars hush money payment sa isang adult film star. Naitala ng Amerika ang unang taong nasawi sa bird flu. Kinumpirma ito ng mga otoridad sa Louisiana nitong Lunes, oras sa Amerika, bagamat mayroon din anyang underlying medical conditions ang nasawing pasyente na nasa edad mahigit 65 years old na ospital ito dahil sa naramdamang respiratory ailment at ito ang unang seryosong kaso ng human infection ng H5N1 virus na na-detect sa Estados Unidos. Nagbunga naman ng alarma sa posibleng outbreak ng bird flu pandemic sa Amerika ang pag-anunsyo sa kritikal na kondisyon ng naturang pasyente noong nakalagitnaan ng Disyembre 2024 na may kapareho ding mga kasong naitala sa iba pang parte ng mundo. Sa isang statement, inihanag ng Louisiana Department of Health na nakuha ng pasyente ang naturang sakit matapos na ma-expose sa kombinasyon ng non-commercial backyard flocks at wild birds. Sa kabila naman anya ng unang fatality case sa Amerika, nananatiling mababa ang banta ng bird flu sa kalusugan ng publiko at wala anyang na-detect na human-to-human transmission. Samantala, itinanggi naman ng alkalde ng Maynila ang umano'y kalahating bilyon na utang hunang lungsod mula sa waste management firm na Lionel Waste Management Corporation. Nauna na kasing pinabulaanan na naturang kumpanya na inabandonan nito ang tungkulin na kolektahin ang mga basura sa syudad bago humatapos ang kontrata nitong Disyembre 31 na nakalipas na taon. Sa isang statement, sinabi ho ng kumpanya na matapat nilang isinilbi ang kanilang kontrata hanggang sa katapusan ng Disyembre sa kabila umano ng kabuang utang ng lungsod sa kanilang kumpanya. Nagkakalaga po ito ng 561 million pesos mahigit. Sinabi rin po ng kumpanya na nagbigay ito ng tuloy-tuloy at maasahang mga serbisyo sa Manila at iba pang mga lugar simula noong taong 1993. Subalit ipinaliwanag naman ni Mayor Lacuna na wala umanong binanggit ang naturang kumpanya na 500 million pesos na utang ng lungsod sa huli nilang pagpupulong noong Setyembre ng taong 2024. Bagamat sinabi umano ng naturang kumpanya na hindi na ito sasama sa bidding para sa waste management contract ng Maynila para sa 2025 ngayong taon. Pinapasuri na rin anya ng alkalde kung magkano ang utang ng lungsod, subalit tiyakdaan niyang hindi ito nasa 500 million pesos. Ayon pa sa alkalde na nakatakdang magbigay ng update ang City Treasurer's Office sa naturang issue ngayon din pong araw. Samantala, inayag din ng alkalde na puspusan ang ginagawang paglilinis ng mga eco-waste management contractor sa mga basura sa syudad mula pa noong Enero 1 kung saan tumaas ng hanggang sa 400% o 400% of volume o dami ng basura nitong nagdaang holiday season. Sa iba pang mga updates, tiniyak po nitong si Technical Education Skills Development Authority Deputy Director General Nelly Nita Diliera lalo pang palalakasin yung Technical Vocational Education Training Program at mga plano para ho sa 2025. Sinabi ng opisyal na malaking hakbang ang ginawa ho ng Technical Education and Skills Development Authority na lagdaan noong Nobyembre 7 ang unang nakarang taon ang batas na kilala bilang Enterprise-Based Education Training Act. Ayon kay Diliera, ang pangunahing layunin nito ay masigurong ang bawat training program ay makapagbibigay ng trabaho sa mga trainees. Anya, isa rin sa mga pangunahing layunin ng programa ang skills enhancement at labor market alignment. Sinabi pa ng opisyal na magbibigay ang technical education ng mga pagsasanay base ho sa eksaktong pangangailangan ng mga kumpanya. Nag-aalok din po ang naturang ahensya ng iba't ibang insentibo para mahikayat ang mga negosyo na lumahok sa kanilang mga training program. Ayon kay Technical Education and Skills Development Authority Deputy Director General Nelly Nita, maaari pong mag-claim ang mga kumpanya ng 50% na training expense bilang deduction sa kanilang taxable income.
Bukod dito, exempted rin sa tax duty sa mga gamit na makukuha bilang donasyon o binili para sa training. Sa natura namang tanong naman kung bibigyang prioridad sa realignment ng programa ang mga industry o skills. Tugon ni Diliera na nakaayon ito sa Philippine Development Plan at mga industriya na may malaking kontribusyon sa ekonomiya ng bansa tulad po ng construction, manufacturing, particular na sa electronics at chips production at export-oriented industries. Meron na lamang ho tayong 13 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Update pa rin po tayo sa kauna-unahan pong pagpupulong ng gabinete. Kasama ho si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayon pong 2025. Kamusta dyan, Babuan? Yes, Bombo Genesis, katatapos lamang ng full cabinet meeting dito sa Palasyo ng Malacanang kung saan nagkakaroon ngayon ng press conference si Executive Secretary Lucas Bersamin kasama si DOTR Secretary Jaime Bautista at DICT Secretary Ivan Jan Uy. Ayon kay sa Executive Secretary Bersamin na napag-usapan lamang sa 4 na agenda, 2 lamang ang natalakay dahil sa kakulangan ng oras. Pero gayon pa man, siniguro ni Executive Secretary Bersamin na ang mga hindi natalakay ay isa-isang pupulungin ito ni Pangulong Marcos, yung mga department heads para nga matalakay. Ang natalakay lamang ay yung General Appropriations Act for 2025 na ipapatupad na ngayong taon at ang mga pending na mga proyekto Bombo Genesis na ipapatupad ng Department of Transportation and Communication. Ang mga proyektong ito ay mga rail projects Bombo Genesis na kailangang maipatupad the soonest time possible. Ito ang inihayag nga ni Executive Secretary Lucas Bersamin at ni Secretary Jaime Bautista. Sa kabilang dako Bombo Genesis, nagkaroon din ng press con ang SSS kung saan ipinaliwanag ang kahalagahan ng 1% contribution rate hike dahil madadagdagan din ang benepisyo ng mga miyembro. Bukod na ito ay naaayon sa batas. Paliwanag ni SSS President and CEO Robert Joseph Declaro, ang pagtaas ng contribution rate hike ay mayroong long-term at short-term benefits. Partikular na sinabi nito, madadagdagan ng 400 pesos sa buwan ng pensyon ng mga pensioner. Pakinggan natin ang pahayag ni SSS President and CEO Robert Joseph Declaro. Sa short term, may benefit ho. Sa long term, similar I would say salary bracket, 400 pesos ho ang katumbas nitong increase na to. So sa 190 pesos ho na idadagdag niyo ho sa contribution niyo on a monthly basis pag nag-retire ho kayo. And alam naman ho natin na with 120 contributions, you are eligible for pension. So ang dagdag ho nun is 400 pesos. So kung ika-calculate nyo, 190 pesos in 10 years is about 22,000 something. Within 5 years of retirement, nabawi nyo na ho yung 190 pesos na yun. Ang life expectancy ho ng mga Pilipino ngayon is nasa mga 72 years. So ibig sabihin, from age 66 until 72, ano na ho yun, tubong lugaw na. So, ang programa ho ng SSS, hindi lang ho tinitingnan yung short term, but even yung long term benefits for our members. I think doon po napapaloob itong last increase na to. Ang paliwanag ni SSS President and CEO Joseph Declaro. Live mula dito sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Pilipinong magaling, Ilocano mabait, isang salita lang siguradong gagawin. Pag may sinabi ka, kailangan gawin mo. Pag mawalang credibility mo, wala kang maniniwala sa'yo. Pag sinabi ko, ginagawa. Basta panalo Pilipino. Magkalugi-lugi na ako, gagawin ko pa rin. Number 58, na isang salita, si Chappy Chingson. Oras na natin, meron na lamang ho tayong 8 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Dako ho tayo sa ating mga provincial report. May ilang mga individual na nagpakilalang taga Philippine Drug Enforcement Agency ang nang-hold up umano ng mga kolektor ng soft drinks na sa mahigit 3 million pesos. Yun pong natangay nitong mga naturang individual. May update po dyan ng Star Vam Rojas.
Umabot sa 3,140,000 pesos ang natangay ng mga hold-upper mula sa mga empleyado ng kolektor ng soft drinks sa Barangay Santa Fe, Pilar, Capiz. Base sa testimonya ni alias Jose, company driver, nagmula sila sa Banate, Iloilo kasama ang dalawang kasamahan nito at huminto pa sa kanilang bodega sa Balasan, Iloilo bago nangyari ang insidente. Pagdating sa bayan ng Pilar, may 3 lalaki ang pumara at nagpakilalang mga tauhan sila ng PDEA na naka-assign sa Balasan, rason para huminto ang mga biktima. Hanggang sa tinutukan sila ng baril at sabay sabi ng mga sospek na nakatanggap sila ng impormasyon na mayroong iligal na droga sa kanilang sasakyan. Dagdag pa ni alias Jose na nakipagtulungan sila sa mga sospek na nagpanggap na PDEA dahil nakita nila itong nakasuot ng athletic uniform ng pulis. Pero laking gulat ng mga biktima na pinalabas sila ng kanilang sasakyan, piniringan ang kanilang mga mata, pinatalikod at ginapos bago muling pinasakay sa sasakyan. Hanggang sa naramdaman na lang ng mga biktima habang tumatakbong sasakyan na kinukuha at binubuksan na ng mga sospek ang kanilang mga bag at iba pang gamit. Pagkalipas ng ilang minuto ay huminto ang mga sospek at lumabas sa sasakyan. Nabuklas ng mga biktima ang cable tire na itinali sa kanilang kamay, rason para makahingi sila ng tulong sa pulisya. Kinumpirma naman ni Police Colonel Albert Tapulaw, Provincial Director ng Capiz Police Provincial Office, na may person of interest na silang nakikita, ngunit nangangalap pa sila ng karagdagang impormasyon para sampahan ng kaso ang mga suspect. 3 million and 140,000 pesos, no? And check-in na nag-a-amount ng 1.3 million, isang 167 sa isang 39,000. So, nakipag-coordinate naman sa amin yung manager ng mga justice, itong mga tao nito, and account natin na maayos. So far, the PNP Capiz, nagkanta tayo ng dragnet operations, nagkaroon tayo ng mga intelligence built up or the possible identity ito ng mga suspects natin. At yan ang balita mula dito sa himpilan ng Star FM Rojas. Star DJ Justy nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito naman babaeng job order employee na suspect sa pagnanakaw ng tax collection ng LGU o Local Government Unit Buruanga, sumuko. May detalye dyan ng Bombo Radio Kalibo. Hawak na ngayon ng Buruanga Municipal Police Station at nahaharap sa kasong robbery ang isang babaeng job order employee na itinutulong suspect sa pagnanakaw ng pera mula sa tax collection ng lokal na pamahalaan ng Buruanga, Aklan, madaling araw ng Huwebes, Enero 2 sa taong 2025. Ito ay matapos na sumuko sa pulisya ang suspect na hindi na pinangalanan. Ayon kay Police Lieutenant Rosini Mina, Deputy Chief of Police ng Buruanga Municipal Police Station, kusang sumuko ang suspect matapos umano itong makonsensya at makaramdam ng takot dahil sa nagawang krimen. Magugunitang mag-isang pinasok ng suspect ang Treasurer's Office ng munisipyo at nilimas ang perang nasa 340,000 pesos na nakalagay sa loob ng drawer. Ngunit kulang na ng mahigit 30,000 pesos nang isinauli niya ang pera. Sinasabing problema di umano sa pera ang nagtulak sa suspect upang magnakaw, na halos ilang buwan pa lamang na nagtatrabaho sa naturang tanggapan. Sa kuha ng CCTV, dumaan sa sliding window ang suspect na hindi masyadong nakita ang mukha dahil sa nakatabong damit. Nabatid na bago tumakas ay sinira nito ang mga wirings na lahat ng security cameras at TV monitor ng CCTV room ng munisipyo. Halatang babae umano ang salarina dahil mahinin ang pagkilos. Nag-surrender yung alleged suspect and then nagsauli ng natitirang worth ng money na less than 300,000. The reason why nga na the financial problem. Si Police Lieutenant Rosini Mina, Deputy Chief of Police ng Buruanga Municipal Police Station sa kanyang naging payaga. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo PH, Mayman Silorio nag-ulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Sa ating sports balita, muli pong lalaban sa One Championship ang Pinay mixed martial artist na si Islay Bumusaw sa Enero 10.
Makakalaban ho ng Iguruta Muay Thai fighter ang Chinese fighter na si Ran Longxiu sa ilalim po ng 101-pound catchweight Muay Thai. Ang bakbakan po sa pagitan ni Bumugaw at Longxiu ay isa ho sa 12 o 12 mga laban na nakahanay sa Enero at 10. Kaganapin ang naturang laban sa Lumpini Stadium doon sa may Thailand. Alalang nitong huling bahagi po ng 2024 ay naging world number 1 nitong si Bumugaw sa 45 kilo female elite division ng International Federation of Muay Thai Association. Siya po ang kauna-unahang Pinay na nakakuha ng naturang award. Bago ang kanyang pagpasok sa One Championship ay nagsanay siya kasama po ang ibang malalaking Filipino MMA fighter tulad ni Edward Fulayang at Gehe Eustachio. Nakabumbuka Star Nation, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media accounts. After po ng Bombo Network News, pwede po ninyong subaybayan ng ating po mga provincial station at yan po sa pamagitan ng kanilang mga sariling Facebook pages at YouTube at TikTok maging sa Bombo mobile app. I-search lang po ninyo yan mga kabombo. Halimbawa, dyan po sa may bahagi po ng Visayas area, pwede po ninyong subaybayan ang ating mga provincial station po dyan sa mga kababayan po natin mga Ilonggo. Nariyan po ang Bombo Radyo Iloilo, Bombo Radyo Rojas, ang Bombo Radyo Bacolod. Sa mga Cebuano naman, nariyan po ang Bombo Radyo Cebu. Sa mga Waray, nariyan po ang Bombo Radyo Tacloban. At ang para ho sa mga Quianon, nariyan ang Bombo Radyo Aklan. Mga kabombo, mga Star Nation, bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabol ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Una na sa hapon, balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo anay sa udto sa gyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kaga impormasyon. Istoryahan taning nagpabombo diri sa aton nga isa ka farmer reklamo may kantanan karon or nagpabombo bangod iabanwa sa hindi patas kuno nga pagpili sang mga benepisaryo sang 10,000 pesos nga ayuda from Department of Agriculture. Ibaloon ta ang dugang sini nga mga impormasyon diri karon man sa aton sini nga pagpangalagad. Samtang istoryan taman in a while diri man sa aton sini nga palantutunan ining
City Legal Office. Ginatun-an kuno ang pag-require sa mga telecommunications company nga hatagan sang refund ang mga naapektuhan nga konsumidor bangod sini sa pagkapaslaw nila sa pag-adhere sa ordinansa. Ining ordinansa nga dapat naka-underground cabling na, kag wala na sa mga spaghetti wires or overhead wires diri iya sa bahin sang palibot sang syudad sang Iloilo. Madumduman nga si Mayor Jerry Treñas, no, ang liwat nga nagpangtukso sa mga telecommunications sa company bangod man nga ti apisar nga 2013 panapasar kag na-implementar ining nasambit karon nga ordinansa daw kasubong nga wala iya sa bungog sining mga telecommunications sa company. So subong lang ni iya nagatuman sila bangod nga mayara na sang makabig naton nabatsyagan na nilang kainit sang pagtukso abi sang alkalde kag sa mga previous days kung ninyo pa iya madumduman, nag-umpisa January 2 hasta kagapon, and I do believe nga hasta subong sige sa gyapon ang ila sini iyang pagpatigayon sang pagpangutod kag pagkakas sang mga overhead wires, spaghetti wires sining mga telecommunications company sang city engineers sa office. Ti bangod sini, no, may mga naapektuhan nga nadulaan sang internet na connection. Hindi lang niya kay ang pribado nga sektor, kundi halos kalabanan sini iya nga mga subscriber diri iya sa may area sang city proper ang nakabatsyag sang kadula or may disruption abi, no, sang internet connection. Ti ginrefer na ini sa City Legal Office kay ang tinutuyo sa city government nga mayara sang mabugat nga mga konsekwensya pananglitan nga hindi magtuman sa gina-implementar nga ordinansa ang sinuman, just like the telecommunications company abi, no? Kag we are hoping nga hindi lang niya kay sabahin sa telecommunications company tun-an ining mga lihok legal kundi sa tanan sining ordinansa. Kay kun inyo sining bukaron ang libro sang ordinansa sang syudad sang Iloilo, madamo sang ordinansa nga maayo, labing mapinuslanon, o galing kulang sa implementasyon. Kung na-implementar man, agi lang. Ti ginatawag ini nga mga ningas kugon nga sahi sang ordinansa. In fairness sa mga nag-author sini, in fairness sa mga nakapaminsar sini, ang tinutuyo maayo kung tani galing kay kulang lang sa implementasyon. So that is why nga ang aton sini iya nga paglaom nga kung mabisitahan iniliwat sang aton sini nga mga konsyales, na kung may mga amendments man sila nga i-apply dira, mas kahangon kung tani nila sa mga terminolohiya pa, no? Or pahapduson si dinila ang penalidad, so that hindi pag i-take for granted, no, ni sino man ang pagtuman sa mga ordinansa sa syudad sang Iloilo, sa aton sini nga mga kabumbo. Amo nang importante mo, hindi kay kung ano-ano lang dahil nga mga ordinansa. Anyway, balik-balikan ta na sa aton sini karon nga pagpangalagad diri man sa aton sini nga palatuntunan. Isa ka farmer, si Mr. Rally Inarsaw, nagpabumbo matapos nga daw kasubong mayara sang pinilian kag hindi patas ang pagpili o ang pagtumod sa mga benepisaryo sang Department of Agriculture sa 10,000 sini nga ayuda para sa mga mangunguma
hibaloon naton ang dugang nga detalye sini. Mr. Rally Inarsao, sir, maayong hapon si Bombo Cham ini live ikaw sa Bumbuanay sa Udto. Ayong hapon, Oo. Luyag naton may hibaluan kung ano pagid ang imo sini nga concern ay ang nakuha naton nga impormasyon nga daw kasubong may pinilian sa pagpili sa mga benepisaryo sa napulo kalibo para sa mga farmers dira sa probinsya sa Guimaras, Mr. Inarsao, sir? Oo, sir. Ti paano nimo nambal nga mayara sang pinilian? Istoryahay kami, bisan. Kami, sir, mga bali partners mga kami, sir. Bali partners namin, sir. Ha? Sir? Hello, sir? Nga mo niya, ano man ba na? Nga mo sa kwa. Nga mo ako, amo niya lang ng mga partner na kami partner sa pag-epo, di wala kami, sir, wala sa lista. Sino ang nagapanglista? Balik ito ka, kami alam, kaya taga mga paupo ko mga partners. Sino ang nagapanglista, sir? May nagapanglista ko, no? Bilang may koneksyon sa DE. Kuno, huwag mo na ang mahal kuno, nila nga may koneksyon sa DE. Nakabalita, kuno ka mo na. Kuno sa kapanglista. Sino kuno nagapanglista? Wala ko kakuan kay hindi sa magsugit sa kalan kuno may kapanglista ng membro man sa farmer. Pro lang na saya sa mga amo natin. Basta membro lang siya. May koneksyon na sa kuno sa DE. Muna nga doon sa lasik siya magkuha sa listahan. Okay. Taga-Guimaras man na siya, sir? Taga-Guimaras, may isa lang ka barangay. Barangay, ano kamo gani? Tinadtaran. Barangay Tinadtaran. Tinadtaran. Okay. Nakabali ka nga miyembro man sa farmer man sa mayara ka mo sa Farmers Association dira sa Tinadtaran? Oo. Ang among gali sir nga way gali kabalo nga may mga natabo amo na nga ginapang bayaran sila sa Gismel. May listahan sila. Reklamo kanya presidente nga, way kaya kabalo nga presidente siya. Okay. Paano nga wala ka mo madala? Muna kami problema, kaya kami madala. Muna kami singo sa inyo, Sir Bulig, na pariyo kami farmers, kaya kami madala. Yalos katunga kami mo. Wala matagaan. Katunga, mga pila kabilog ang katunga? Mga 120 kami mo, mga 60 kami lang matagaan. Okay. Mga sa 120 ka mo ka mga farmer, mangunguma, nga miyembro sa asosasyon dira sa Barangay Tinadtaran, sisintagid ang wala madala sa listahan. O katungagid. Nga ako nung nga wala madala sa listahan, kamo sa raw? Kamo na ganit kunong problema, kami bulig, kung na nakalatabo na nga, kami madala sa listahan. Kaya mismo presidente, makuto na mo lang, ganit siya kabalo nga nakalatabo, amo na kuno. Ti nga ang presidente nyo wala makahibalo kag ang isa nyo ya kamimbro mo to yang mas nakahibalo sa iya ani ang mimbro nga niya mo na naniging pa presidente nyo. Amo na gani sa kabalo ang pariyo na mo yang mimbro siya pa nang lista. Okay. So ano kalapad ang imo duta nga ginaumahan Mr. Rally? Ano ganing imo nga no nga ang pili Gadnanan gid imo pilido no? Gadnanan hindi iya Inarsao. Sige. Bali sana sir kay Karna demo ako na regarde no gila trauma. Diba si kun wala makasulod sa gina-require nga kalaparon sang ginatalauma nga duta amo na nga wala ka malista? Di kay nakagi kundi tanong sir nga 1/4 sa hektar nga mais. Nakakuha ko insured. 1/4 lang damlan ko sa 1 hektar. Nakakuha ko mga 1,000 plus lang. Mga tatlo nakakuha ginligad. Nakakuha ka ayuda nagligad? Oo, sa akon nga kuhanin ng insuran bala sa mais ko nga 1/4 sa hektar. Okay.
Subong niya, ano ni kuno para sa diining 10,000 nga ayuda sa DA? Wala gani ko sir kabalo kung ano na yan, basta kuno pangatag na sa 10,000, mangkot kong mga natagaan, laman sa kabalo. Oh. Sa Di base province, kung base kung may mga hukos-pukos na dira, sir? Why lang ko kabalo kay sa province sila kung nagkuha sang mga 10,000 to mo. Sa province, diin nga province sa munisipyo? Sa province kuno nila kuha. Sa munisipyo? Hindi, ambot lang kay sa province sa organ. No, organ. Okay. Alikon. Kung sa province nila ginkuha sa munisipyo, nga dito sa munisipyo, base kung dito ang Tagtaganay? O, dito sa province. Okay. Ano pag-iniban nga rason na nga ginalantaw nyo nga away ka mo yung madala sa listahan now? Kagang iban to yan nadala? Amo na nga kami bulig sa imo sir kay way kami amo niya nga pareho kami kami membro. Oh. Kaya ano lang subong ang ginatanom nyo da sa inyo duta? Kuan ng balinghoy kang kamuti, mga ukra, mga kuan, kasi mga saging malban. Puro ano kami dito sa balinghoy. Oh. Ato yung mga nakabaton sang 10,000 pesos, ano to yung ginatanom nila? Iban lali ko no, way man na salamnan, hindi man membro, nakakuha. Ambal man na nila ko no. Jesus. Ti magamuna, ti do hindi man patas magamuna, kay hindi sila yung membro, nga nakakuha sila. Muna ko nang balita nga hindi sila membro. Mayara ka way salamnan, lapi membro, nakakuha pa. Okay. Sige. Sir Raleigh, ipausisa naton ini palabotan ni sa Department of Agriculture Regional Office kung ano ning sistema parti iya sa 10,000 pesos nga ayuda nila para sa mga farmers dira sa may barangay Tinadtaran para nga matagan man kamusang kaklaruhan dira. Sir, salamat ged. Okay sir, mapili pa ko kapanawagan. Pwede ged. Panawagan ko sa bilog nga binuwista kasi may mamong komunikasyon sa mo, hindi ka mo makaglo, kaslabo ka mo. May manat na sila. Okay, kansogin. Sige. All right. Salamat din sa Mr. Raleigh Gadnanan, no? Sang Tinadtaran Binavista, Guimaras. Isa ka farmer, nagalibog ang ulo kung paano nga wala siya malista sa makabaton sang 10,000 pesos kayuda from Department of Agriculture. Okay, sa 120 sila ka mga miyembro, 60 gidri ang wala makabaton, 60 man ang nakabaton. Kagin pamangkot sila kung paano, why isang may mahambal sila kung sino nagprekurar, ti miyembro man kuno nila. Sa aton sinikaron niya nga mga kabugbog kag dito kuno ang distribution sa ano nga nitong term niya kagina? Sa munisipyo? Sa province. Sa province kuno ang distribution. Now, tisangin pamangkot si Mr. Gadnanan kung ano ang mga rekisitos dira para malakip ka bilang isa ka benepisaryo, tiway manggani kuno nagdigagid or butsilingon ba sigin pang pili lang ni? No? Pili kag according to anong ginbasihan para nga ang iba niya mahatagan, ang iba niya hindi paghatagan kay sandig sa aligasyon. Bisan way guno gani isang ginauma, bisan way isang duta, nakabaton kuno iya sang 10,000 pesos. Masakit man ina iya para sa mga matutuod sini nga mangunguma nga nagahangla sang bulig nagikan sa aton sini nga gobyerno. 15 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa diri sa palatuntunan na bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby, may sunog, Bombo Mel. I-check ta kung sa diin ining sunog nga nagaluntad sa sini nga mga tinion. Sa linya naton si Bombolin, si Buddy Bombolin sa report. Please go ahead. Bombo Sam, napuhag dari ang mga pumuluyo sa barangay Rizal, Lapu Sur. Ini matapos nga gulpiada nga ibuwal
ang kalayo diri sa may nasambit nga area. Dalagan subong mga pumuluyo bitbit ang ila tagsa ka mga gamit pagwa sa ilang mga balay. Diri ini sa ayon sa may wantong bala. Bombot Sam, kita mo diri ang Rizal nga monumento. Yes. Wala ka abing haliko. Tapos may-ari diri sa do factory, Bombot Sam, diri ayon ang sunog. Kagtay mga ni panimalay gini. Bombot Sam, ginalamon subong sa kalayo. Kaya halin kita kaina sa may Iloilo Provincial Capital, golpeada nga nakibot ang mga empleyado, Bombot Sam, nga grabe ang aso nga nakita sa dito ka pa lang yan sa Iloilo Provincial Capital, gindalagan sa dari pangadto subong sa may area, kag sige pa ang kinalayo, Bombot Sam. Ang ining ginagakalayo subong ang ginalamon dari doon sa mga panimalay, Bombot Sam, kati ni damo ko sa mga panimalay nga ari diri subong sa may area ang ikit-ikit niya bimo ang mga balay nanotisyaran ta do halos tanan nga panimalay sinadira tambihanay lang dira way ganit ang isa kadangaw ang distansya sa ila sinidingding kag made of light materials pa. Oo, insakto na. Bombot Sam, lunsay mga ikit-ikit gid ang mga panimalay diri sa may Barangay Rizal. Lapusor kung sagwat hindi mo makita ni nga damo panimalay pero magsulod ka kat iskinita malani mo kalabanan, Bombot Sam diri sa area, magsulod ka, dragin ang damo nga mga panimalay nga naga-ikit-ikit sa subong. Kaya mga pumuluyo diri, naga-hilibiyon kaya ang ilang mga balay made of light materials, malang mo. Bombot Sam, ginahingagaw pa nila makuha ang iningila nga mga gamit 34 sure, ang iban diri, hindi na ginila ni masalbar. Ang apon ng mga Bureau of Protection personnel, imbis nga dito sila sa atubang bala sa may main ginabi nga lagyan, pasulod sa mga panimalay, why to sila nasulod kaya hindi matukasulod ang fire truck at parte kagamay sa lagyan. O, kung dito ka sa gym, mag-uot ka pa dito. Kung dito ka mag-agi sa ila sining basketbulan, mag-uot ka pa gida. Oo, hindi pagid. Dari sila nagagi, nagliko, dari sila sa may wala nga area sa monumento, bala, padulo na sa Rizal Lapas, Bombot Sam. Nagsulod dari sila sa may wantong, tapos dari nagplastar ang mga fire truck para nga mapiswitan sa tubig ang likod nga mga panimalay. Pero hindi kitaon niya ang mga panimalay. Bombot Sam, kay taas ang pader, pero ang kitaon dari kalayo. Kay grabe, gidang ibual sang kalayo dari subong. Hindi ka po ka-penetrate sa pihak. Wantong building na taas na siya nga building tapos konkrito na bumbolin si may mga apartment type na tuya nga mga kwarto dito sa ibabaw. Kung magtamwa ka to sa ila sining nga buloberhada, tidra mo kag makita ti subong aso kag kalayo la makita jud da. Aso lagid kag kalayo, Bombot Sam, makita na to diri. Ang mga panimalay hindi tagid makitaan pero masaylo kita sa pihak nga area. Kung sa invisible ang ining mga panimalay tingwa at nga ting makitaan kung ano ang sitwasyon sa likod sa lugar diri no sa may Barangay Rizal, Lapusor, Bombot Sam. Ang istorya ta diri kaina isa sa mga residente diri no, lapit kuno sa likod balay ni Kap Wilson Aliona bala. Bombot Sam, sige na pangita ta diri subong si Kap. Kung di kasi pagabulig man siguro sa aton dari nga mga pumuluyo sa may sabit area. Katuan ta di sa tubang, Bombot Sam, dari gid ang alagyan mo sa mga pumuluyo bala kung nagwasulod sila dari sa may atubang gid mismo no sa dalan atubang sa gym bala, Bombot Sam. Dari ayon ang alagyan sa mga pumuluyo naton nga pipila diri sa mga nasunugan. Bombot Sam, ang mga pumuluyo diri ga hilibion pa bangod sa ining natabo subong Bombot Sam, ari kay dalik-dalik katon tadi sa area. Nay kan sinuto palagi na yung
Wala ko kabalugay kay ilang panik na kami mo. Ari lang di ayon sa may kanto. Dayon layo pa man sa amon dito sa pero lapit ito ang iya boarding house ang iya life. Kung sa likod ko mo tong ubos kito. Pero ikaw yung nagkuha ka na sa iyo. Oo, nagkuha ko muna nagkuha ko kay basi malabot kami diri na kami ayon mo. Kasi basi sing ko malabot tampon ni kuan kami bayo. Sabi ko kanina pagbabalan mo nga nagkalayo ulti. Nagalanta kami sa TV, may nagsinggit, may sunog-sunog. Kaya mo to din nagwa kami. Pagwa namon, dali-dali kami kuha. Sunga kayo nag-inaso na kag-linupok na sa sulod mo. Bana ko. Wala ka po yan? Oo. Ano muna ako? Ang mga papilis namon mga importante, yung mga birth certificate, kag mga importante sa kwan. Kag mga bayi lang namon, damay mo lang yun. Saka anak ko na itasulod na yung mga light materials sa mga balay, no? Oo, may ara man nga kwan doon create man, ibang light materials. May ara. Laban-laban to light materials. So, dito ticket para daw. Ticket. Kaya pangalan ay? Jean Damirez. Abang bagsama si Ma'am Jean Damirez. Na ano nato din ako ikamutan. Gadi nilagan ko subong ang mga katapo sa nga Bureau for Protection diri. Bombatsam para nga ipasulod ang host diri sa may area. Kung magsaka kita diri no sa barangay. Bombolens. Bombolens at take your position danay plastar ka dira kay balikan ta ka. I-check ko naman this time si Bombo Angel Tan sa area man sa Rizal Lapos sa Sur. Ara to siya sa area gid sa may sa sulod no, nakasulod siya sa balay nga malapit nga ko sa diin nagaibwal ang kalayo. Kindly adjust man sa imo linya Bombo Angel kay delikado ining sunog but sa ngalan sang serbisyo publiko kag pagplastar naton sang sitwasyon man sa nagakalinabo i-check tang iya sining linya sa sining mga tinion nakahingagaw kita nga makakwa sang video diri banwa samtang sige pagpakigaway sa kalayo sa makatapos sa Bureau of Fire Protection kag nagabulig man ang pila ka mga residente dito para nga ti mapalong ining kalayo. Dagulpihada man lang kuno banwa nga ti nakabati sila sang may nagsinggitan sini nga sunog. Kag dito na matapos sina may naglinupok pagidayon. Rason nga ti nagpa-worst pagidiya sang sitwasyon Check ta aranas Bombo Angel. Gel, please go ahead. Bamutsam diri kita diri sa bong sa sulod sang area kung sa diin nagakatabo diri ang nagluntad nga sunog diri sa bahin sang Rizal kit Andre Bamutsam gadali-dali gid diri ang mga pumuluyo nga magbutong sang host kay ti ginakulang gid diri sang host pasulod Bamutsam kay ti nabudlayan di kita diri magsulod ti pati man nakatapo sang BFP diri kay ti medyo sulod don gid man diri ang area Bamutsam kit Andre nga pati ang kuryente ang puses ang kuryente diri gina halungan gid kiti basi kuno malabos ang sa kalayo pagid kaga ti pati mga pumuluyo diri bala kuan pagid are pabuli kita mo sa mga videohan diri ang babaw gid ring area are gina pa videohan naton diri kit angid ang aso sa mga kabumbo naton kano ni ka aga itom babamot sa mga aso kag ang kalayo diri sa dalom nagasigi pagid pati diri ang penetration may mga baldi kay na diri bamot sa nga nagkalahulog man sa sunog kagati ang mga kabombo natin na budlean diri sila magpasulod man sa tubig ara gina bira-birahan na gid nga pagpatay man sang kalayo bombot siyam pero as of the moment itong pasagihapon ang aso diri sa siningag luntad na sunog kita naton diri sa area puros light materials gid man bombot siyam ang kalabanan diri kag kita naton diri pila ka mga kabombo naton nga medyo layo pa man sa area nagamat-amat na evacuate sang ilang mga gamit bangod nakulbaan man in sila nga malabot sang sunog ilang ilang mga gamit bombot siyam ari matamat sila sa ilong naman no gaura atrasan na ang host para nga ti malabot aning sa tubang diri nga nagakasunog nga mga light materials sa mga balay bombot siyam pero mas maayo-ayo na subong ka sitwasyon kung ikumparar mo kaina sa ibwal gid nga kalayo nagalabot na diri sa may lapit diri sa nagabomba sang tubig bombot siyam kita naton diri gaburuligay pa ni mga kabombo naton para gid lamang matan nga mga tubig diri sa mga bubon nga tubig sa mga CR nila na pang-ubos sa nisang pang burulig diri para nga
mapatay ini nga kalayo bombot siyam. Kita naton diri may mga kabombo naton nga bansa ila pati mga ido ag kuring nila ging salbar na mga nangadaan bombot siyam para nga ti hindi na ni nga malabot abi if ever gid man. Pero pati mayo lang man initial information naton wala man sang minatrapa man. Are diri. Rega. Bro this. All right. Kaya nga nasunog una nga daan. Mamacham. Go ahead, Jel. Inadri ka gina nga balay nga nasunog ariyo na amat-amat sa iya penetrate. So i-compare mo yan sa kabasa dire basta ang kalambutan din tubig. Gamat-amat na mamacham. Matamat na gid man nga mapatay ang kalayo. Grabe lang gid as of the moment. Dugay lang gid diri sa area kay sige-sige ang hangin ang mabaskog diri ang hangin. Kag ang direksyon balas bas nagalapta ang ining kalayo. Pero with this one, aris kita natin rin yung buro ni kayo saban isang kwan isang tubig. Ano ibang masam sa aton na lifespan ang sitwasyon ng mga muluyok na nagabuligaya raw. O timayo ayo na lang na Bombo Angel kay do na palong ng kalayo unlike kagaina to yang mayara nga daba-daba pa nga kalayo. Oo, dili kita ko ginara ka dapat pa mo sa mo ara sa may CR ni Bantaw. Grabe, abi kay palakta pag ang hangin abi pero si Aryo gina-penetrate ni sa mga kabombo naton diri nga mga residente man pati ang taga BSP para nga ti masulod nila area matamat diri ara sa Pili daw. Ato ginapasa naman nila pati ang mga balay abi nga wala malapos ng sa parang ala hindi ka karustak no. Nakarustak sang kalayo pati sang hangin ini mga palimalay. Pero kita na sa mga taga BSP masulod nila ang mga balay mambotsam para dira nga area. Masulod na siya matamat na. Amo lang kag gina ang dukuan gid pagabot at diri mga 2 minutes ago ga daba-daba padri ga grabe ang pag-ibwal sang kalayo para taga BSP. Karabanan diri mambotsam light materials kiniya araw kunan. Atras naman macam grabe di ang kwan dito. Mga scene wala no. Rusdak na gid saya. Dito nga area, nagakalayo-kalayo pagawaw. Ga-ibol pa. Kaarang ina-abdan diri Siyanggi gini sa Bombotsam. Ara pa man ang pila ka mga materyales sa gila balay sa diri area, pero ang mga dingding gidya wala na ni puro gidya sunog. May lang abdan pa ni sa nga taga-PSP ng mga lamisa nila nga na sinagaw ni dalabas sa Bombotsam mo pero amo ning makabo totally damage kini nang taon natin kung pila ni ka balay ni ang damage sa sinintuno. Pero gamay na lang ko Bombotsam pero mayo man niya tikranuhan pa. Ang bunday lang diri kami ang hangin bala grabe ang konti amo na nakabulig man ang bayanihan system sang mga kabumbo naton grabe sang baldi-baldi lang. Oo. Ariel na mali bang Bombotsam ang malingkon. Amo lang ginabantayan mo sa mo kay ang bantayan ay kuno sang gamit yo bantayan kuno sino ang nagapasulod sa mga diri kay base kuno ang ibantry nga mga nagaiba nga lugar mangunyadi makuno sa mga gamit yung panhimo sa pilit pala nakawatan ka na nasunugan ka pa. Bantay sa lakay na tawag sa ila. Mami mo na di balay ma'am? Ay mo, ano ngalan mo ma'am? Alin na pala mo ni siyang sa kilid di ma'am ho? Ano ko ang rason ng nanay sila ng kabalyo na nagpulong sa ako sa silahan. Oo, tapos sa silahan. Wala ko gani kabalo bago ako nagabot. Isa pahalin ma'am. Sa sped. Oo, sa molo. Bila. Why nagsakay sa jeep? Ari Bombotsam naga. Oh. Ari Bombotsam naga. Ginapasulod ang host. Nilagsanay pa ni sa ilos ang mga host Aryo. Kasi ilo disang host na yo, kay do ginabombahan. Grabe ang pagbomba diri sa taga BSP sa tubig oh. Para nga ti malabot ning nagakuan gid nagaka-ibwal gini may naga-ibwal sa Bombotsam mo. Ari ginakuan pa. Ang host ginabutong pa araw. May portion pa no, medyo may nagakalayo. Oo, may kakalayo pa. Portion nila yung CR di kanina balao. Grabe pa din pag-ibwal. Kag iban wa din kasaka sa same o sa babaw nga part kay bakit ganito nga
tulog wala bang mo siya once sumasdak ini mga sim kay tigong hindi na siya stable abi mo. Dari makit Andreo grabe di ang pag-buruligan Manila pati ang boat ng BFT pati ang mga tubig rin sa mga kilid-kilid yun mga container o mga balde at galakta sa babaw tumumot siya mo. Sabi pa sulod dya ina. Kaya mo niya, bantayan sa panid. Sige, Bobo Angel, hold your fire man danay. Hold your fire. May fire na incident na hold your fire pa. Hold your line. Hold your line. Plastar ka lang danay. I-check tamon, balikan namon si Bumbolin, si Bade. Kay Masaka to sa barangay hall para nga may clearer vantage point to siya. Sa kung ano ang nagaklinabo sa dalom sininga area sa barangay Rizal, Lapos sa Sur. No? Sang nagligad lang sininga adlaw may sunog man nagluntad dito sa may distrito sang Haro. Subong diri naman sa Lapos tiyang chimpo nga daan subong mayara sang tion nga manami ang dupoy-dupoy sang hangin kon mga mo sining oras. Dito dira ginayang chimpo nga kon gamay lang niya nga kalayo ang mag-umpisa dira huypon sang hangin ang tendency sini madako gid kag sarang gid nga makahalit. Anyway, standby i-check naman naton ang linya ni Bumbolin si Bade sa may barangay hall area siya, no? I-check naman to this time sa aton man sini nga pagpanglagad para nga ma-check yar taman ang iban sini nga anggulo sining sunog nga nagluntad sinigid lamang yang hapon dira sa may barangay Rizal, Lapos sa Sur. Initial information ang sunog nagumpisa sa likod or sa tupad lang gid sang balay ni punong barangay Wilson Alyuna. Karon banwa ang sitwasyon sa may barangay Rizal, Lapos Sur, nagainikit-ikit lang dira ang kabalayan. No, kag kalabanan sini made of kung hindi man mixed materials, light materials. No, sa aton sini karon iya nga mga kabumbo may mga dalagko man sini nga pamalay, but ang kalabanan sini iya angkon gid sa mga light materials nga pamalay. Check ta si Bombolins. Si Bombolins, please go ahead. Bombo Cham, ari kita dari subong sa may mga balay gid kon sa diin dari ang sunog sa may barangay Rizal Pusor. Mga pumuluyo dari no nga naabutan naton Bombo Cham, nagabuligay di sila sa pagbaksan sa tubig sa sining mga affected nga mga balay dari no sa sunog. Kagati subong nakita naton nga puti na lang ang ining aso Bombo Cham sa bulig man sa aton dari nga mga pumuluyo. Kagati ari naman diri ang mga fire volunteers naton. Actually pag pagkatuta sa isa kay Eskinita Bombo Cham, abita pwede ta kalabay no makasulod bala sa sining mga balay nga aragid sa likod. O galing niya dead end nakita diri Bombo Cham ang makitaan talang gid sa pihak na siya nga Eskinita pagid. Kag diri ang mga balay nga natindugan Bombo Cham. Ari diri subong aton nga mga mga nagabulig bala Bombo Cham sa pagbasyaman sa tubig di balde-balde ning ilang pagbasya sa sining mga balay no nga nasunugan. Ari bala si Sir RB sir? Wala pa bala sa oras kitang sila ka mga bilog around una. Wala pa bala sila ito haling ko sa piyak. Gaan ka lang di sir para magbulig. Mga pila ka mo di kagina sir nga nagabasahanay sa pila mga pulo sir. Mga pulo sila Bombo Cham nga nagbinasahanay diri no lum sa mga taga barangay Rizal malami. Dira ang area Bombolinse matalang kagid kay do pasol na dang area. Oo, amo gani Bombo Cham amo to gani magkokaina nga bita makalusot sa pihak o galing dead end na galing ya. Kati ara kuno sa likod. So sa pihak naman galing ni Eskinita ang iyang alagyan. Bombo Cham ari ganino ang mga fire volunteer naton nagalusot na lang gid sa gamay nga do alagyan buo bala sa may hollow blocks. Bombo Cham to do pader ni sa isa ka balay ginlusot na lang dari nila ang makakato sila sa pihak nga balay no nga kung sa diin amoy kining napiktuhan sa nga kalayo orang ginlamon sa nga sunog. Actually ang nakitaan dari naton Bombo Cham no nga balay dari made of light materials
amo ni sa ang gintutok sa kalayo, may tupad ini sa pero hindi niya light materials ang ang iyang balay alon sa concrete bombotsam. Pero tila taunta na sa sulod karon kadidto ya sa punta dito possible nga ara sa mga panimalay pag didto bombotsam nga naapektuhan no sang saning tunog dari karon nga natabo iya sa nasambit nga area. Ang aton nga mga Bureau of Protection personnel ginasigurado pa nga wala na sang sang kalayo abi bombotsam nga makita dari ari na madari mga tawo sa more Electric and Power Corporation para tipat yon anay nga linya dari no sang kuryente para hindi na bala magdugang pa basta nga tigol piada mag-ibwal ba ang linya agod kati masituit man hilway kag safe ang aton dari nga mga pumuluyo subong sa nasambit yang area bombotsam kalabanan sa mga tawo diri ti ato sagwa nga ayon bitbit ang ilatad sa mga gamit bombotsam ang dari sa ginatindugan nga balay mayo di kay dito wala man gawa na apektuhan abi no or na ginlamon sa nga kalayo may portion lang nga nalabot sa nga kalayo pero hindi gid totally burned ang nasambit yang balay bombotsam. May initial number na kita sa mga nagkalasunog da bombolens? Sa initial nga numero bombotsam mga pila sir may ay sa sulod sir 1, 2, 3, 4 mga more than 8 na sa sulod. May mga panimalay pero mga light na materials na ang pasulod ayan no. Mga nga dati ka nga isang kalayo. Kaya grupo, haruda, pag ano pa ang ipatoy banda. Sa mga grupo, ayuna. Na, balay ni Kap. Ang kay Kap, muna din na parte, yari. Ako niya ang concrete, sir. Ang concrete kay Kap na din, babor din ako din Kap mo. Oo. Ang ari din na parte, yan, manikan yung ugangan. Pwede rin na. Puro mga firewall naman na dito. Dira, yung kay Kap namin na balay, arabis Kap. Initial, sir, information, din gikunot, sir, naghalin ang kalayo, sir. Ang ko sa mga katulad na guro ay gupo ay mga light lang sa mga paliyang na material na yapos na kanon sa kalayo kung mga gudman. Sir, kung mga possible ay rason sir kung nga nagkalayo? Ma'am kay na-responde mo lang ko mo kay alin mo ko sobra hindi na ginagawa mo kundi kaya ang ako nga mayaran sa sagwa. Idin muna ko bakwit tong akong tatay kay para 50 block. Dali man ikaw, sir? Sunod ang kay Kap. Sunod among balay da. Among balay, Ano yung mga kalabanan, mga balay di sa likod? Sir, may second floor, duwa ka panalagan, or mag-ground lang dito? Mayara man nga second floor ko light materials lang sa. Ang kaya yun, naman lang nga tiyak nga sa auto ni Kap. Dito na budlayan naton mga BFP personnel kay hindi ka lusot kay gamay ang halagyan sir na sirado na kay dira na nagagay sa kalayo mo kay kitid na dang dalan sili do bidayan na sulod sila pero kung na dira sa gwalak lapit lang mga sa wantong na lang sila naghapit pero kung sa wantong sa sulod sa wantong mataas na tong kaderyawan ka na to kung diri ka na gid na masulod budlay gawa sir do ang host lang gid ang host na lang kay tinamo man diskinita mo maski din ka lang ay sinita may tapos kung do apat tay sinitar di sa sulod nga makasulod ang ang bus sa bombero mga pumuluyo di ka mo man gani mismo naghakutanay na lang kabaldi-baldi ay yan mana nga ni kay na corner man nila kay ang bombero tiyak kanto na sudla naman nila mo kay naglibot yung kalayat tiyak na corner naman sa bombero nakasulod naman tong hostiyak mo sa tiyak ng sinita din nakasulod naman ang host nakasulod mong host sa mga na daw natalong sa gawa din naganagan niya nga initially sir mga 8 ka mga panimalay sige ano ba kay Jojo Sotero Jojo Sotero Bombotsam sang Rizal Lapus Sur yung yaya balaya layo to yagawa ambulance. Oo, mayo lang gani Bombotsam layo. Una yung dito ginsituit ang iyang amay, ang balay sang iya amay to. Kasi man sa gali, volunteer, fire volunteer man, Bombotsam. So pagkatapos ito sa iyang trabaho, nag-diretso yung sigida diri sa area. Kagin secure ang iyang amay, bating ilang ang mga gamit no sa pagdungdong ngati
basi magdasig lang lapta sa kalayo. Bombo sama yung man kay tina-contain man no sa mga ano naton mga Bureau for Protection Personnel and Fire Volunteer. Each eskinita ang ginapasudlan nila sa host nila bombo cham para ngati corner by corner anhan nila bala sang tubig. Makontain na nila ang kalayo para hindi na maglapta. Oo. Ginaano na nila sa diri tubig diri gamit ang ila diri nga hose bombo cham sa ila nga fire truck sa subong way nakita diri may nakita nga kalayo sa area aso na lang gid bombo cham dito sa sulod nga area mo tulan ni Sir Jojo mga initially 8 ka mga balay diri ang natupok pero i-verify pa ina sa bahin sa nga Bureau for Protection once nga ma-declare na nga fire out ang nasambit nga area bombo cham kag i-check naman sa bahin sa barangay officials kay punong barangay Aliona ang sitwasyon subong na sa aton diri nga mga pumuluyo sa nasambit nga area bombo cham. All right. Bombo Lens, balikan ko si Bombo Angel drama karon sa ay mo sining area balikan ta ka later on sa dugang pagin sining mga pag-consolidate man dira sa mga information. Standby kamo sa aton sining mga kabombo, check naton si Bombo Angel Tan. Initially, ang isip ni Mr. Sotero to, isa ka fire volunteer nga taga Rizal, Pusurman, mga 8 kuno ka pamalay ang totally burned. Now, sa sining nagluntad nga kalayo, so far, aso na lang ang makita karon sa area, no? Kag isa man sa mga strategies ang Bureau of Fire Protection kag sa mga volunteer fire group nga i-contain, no? Nga hindi na maglapta. That is why nga bisan ang host lang nakasulod pero naano nila natigayo nila iya nga mapunggan nga maglapta pagin further. Check tabi si Bombo Angel Tangel, please go ahead. Bombo cham padayon diri subong ang panjapon diri sa BFP sang tubig pagbasa sang tubig patubod sang host diri sa bahin sang sunog aron may mga wheelchair pa bombo cham makitaan sa live natin. May mga kalayo pa abi sa dalong sa mga atop or mga sim nga ni nag-grab pa sa Quiapo Dario. Bakit ano mo Sam? Ario, kitan mo ang balay ni siya do halo black diri ang tunga tapos bumi light material sa babaw. Ario ginamatamat naman diri nga pag ginapasaka nila ang sim. Pero bang siya mari makitaan sa live pagido ang ninyo Santo Niño ni Sadri sa Michangi nga nasunog man sa Quiapo Ario. Wala gid sa sang agi abi nga pagkasunog bombo cham de medyo nag-itom lang gid man niya tuod ang iya nga itsura bangod abi sa mga pero ang Tianggi na kung sa din sa nabutang na sunog man. Oo, sunog bombo cham araw. Sunog ang portion gid diri sa Tianggi nga ni kung sa din nakabutang ning Santo Niño di Apostol siya to be exact. Pero ari kit anaton diri nga area para mga pumuluyo naman diri kag taga rescue volunteer taga BFP ginamatamat nila hakwat ning mga mga sin na ara ginapangbakas nila kay mga kalayo pa sa idalom iya nga nagakabiling bombo cham amo ning good day dire kay kung hindi maubos ang abi kuha o kung ba patay ng mga kalayo nga gasigi pagyapon good day ni basi mga rasyon pa ning magalapta o kung mga pwede pa lang masunog ng kalayo kag di mag-umpisa naman iwat ang pag-aso kag malapta naman ng sunog wala mo sa mao din junway nga ginamatamat kinala ni akwa to gina isa-isa nila niyo para nga maraming kalayo kita ang bali mo sa naga kwanta may nagabaga-baga pa. Oo, may nagakalayo so, pa estado niyo. Sa karon hindi pa ni ma-declare nga under control kay fire out kay may mga ginapang finishing pa sila nga nagabaga-baga sila nga mga nagkalasunog pero bulahan ini kag maayo man ini nga sinyales Bombo Angel nga nasunog na iba pero ang Santo Niño wala gid dala Bombo Angel daw makabigta nga isa ini ka maano man makatilingala man nga hitabo kay ang Tianggi sunog. Santo Niño yaway masunog. Pero initial information tabla mo cham doon sini kuno kabalay ang ulamig sa sunog mo. Sa unsay ni kuno kabalay damo ni kuno ang bala sa isa diri ka pumuluyo man yawan di kuno sila kay napasulod diri penetrate. Kay tuod gid man ang alagyan pasulod diri
ang makaiguguro nga maximum nga makatindog nga standstill guro 3 ka bilog pay kung nagadalianay duha lang gid ka tawo ang pwede makadalagan pakadto pasulod. Kaya mo ning medyo maburubudlay gid diri sa area bangod ti surlon gid ini siya ariyo kalabanan diri under control na like materials Bombot Sam ang nagkalasunog diri kitan marao. Under control na kolong Bombo Angel tapos na lang nila under control na as of 1:34 PM. Under control na gina-finishing na lang na ang iban dira sang mga volunteer group naton kag sang Bureau of Fire. Oo. Mayo man mo watch kay ti ang aso bala. Hindi na siya tama ka itom unlike kay ina nga pagkadto naton diri nga nag-ibual ang kalayo kag grabe gid ang aso subong iyan nagaputi na pero miara sa gihapon kag grabe gid ang natuga nga damage sa sining nagluntad nga sunog diri sa bakin sang Rizal Lapus Sur Bombot Sam pero ti may pila gani diri kita natin mga taga City Hall pabalaha mga empleyado nga nagdalagan para gid lamang nga salbaron ang ila gamit kay lapit ang ila nga balay diri sa may nagluntad nga sunog gagati kalabaran ni amo tay gina-istoryata ang isa to ka babaye nga ambal niya halin pa ni siya kuno sa may molo dundalagan lang niya nga tigin dali-dali bala niya kadto diri sa bahin sang Lapus bangod amo sini ang naibaloan niya amo ni iya ang iya kuno sang lablos or bata niya ining sang nga ang isang ni Bombot Sam nga tunog at ni San Domingo bala sa kilid pero this one ginalantaw natin sini ano ni kadakwa yan ang damage kasi ang head sang BFP sang city ari naman rin nagkado naman sa Bombot Sam si Melanie Habawel ari naman sa area para i-survey yun kaglantawon sini ano sini ang mangin sitwasyon diri sa bahin sang BFP when it comes to pag-assess Bombot Sam. Si Fire Marshal Melanie Habawel Iloilo City Fire Marshal. Ari sa Bombot Sam sa area. Ginakuha na hari ginamatamat ang diyo. Hindi gina ma-penetrate. May initial Bombo Angel, may initial report na kung anong cause of fire? Wala pag abid ri Bombot Sam sa area sa mga WhatsApp. Sa imo sini nga area do ay pasang may makahatag dira sa initial information kung anong cause of fire. All right. Paano sining lantaon ta sa Bombot Sam ano sini amang sitwasyon man kagati maistorya kita diri sa kapital mismo sa barangay Agud na may baluan ta ano sini ang information man sa mga kabombo naton. Ini si Bombo Angel Kitchen Gas para sa number 1 and most trusted in the country ang Bombo Radio Philippines. Sa radio, Bombo. All right, check naman naton this time si Bombo Lindsay Bade. Balik-balikan ta kay gin-declare sa Bureau of Fire Protection nga fire under control 1:34 or 34 minutes after 1 o'clock sa hapon, no? Sa aton sini karon iya mga kabombo but pipila pa to kag ginapasiguro gid nga sige pa sa gyapon ang pagbasa nila no through sa sining fire hose kag iban sini sige pagurong basya bisan balde-balde lang dira sa tubig agod iya banwa nga mapasiguro nga way na sa may nagabaga pa dira or ano pa yang sahi dira karon nga makakos naman liwat sang pagkasunog no sa area sa aton sini karon iya mga kabombo. Anyway, initially mga 11 ka panimalay ang totally burned. May isa ka Tiangge nga sa iya sining kilid or kabahin ining ginatindugan ni Senyor Santo Niño. No? Why iya masunog sa aton sini mga kabombo. Balikan ta na karon si Bombo Lindsay Bade yara sa aton sining linya Bombo Lindsay. Please go ahead. Bombot Sam pa na yun dito sa hibi dari Bombot Sam go Bombot Sam nagahibi dari na absanta dari pagwa naton gid sa area sa may Eskinita sa may dalan dari ayo hibi dari isa ka babayi pamangkot naton kay nagwa lang sa balay nila way sa kabalo ko nakagwa ang isa nila kaupod nga si Inday Ruth kay paralisado ni sa Bombot Sam bedridden kay medyo tigulang Bombot Sam pero madamo man sila suli sa sulod sang balay o galing kay Tiban bala may mga trabaho Bombot Sam mo nang ginapangita nila diri sa buong
sa nga iya man nga kuupod no sa sulod balay kung nakagwa bala or may ara bala sang may nagpagwa kay Inday Ruth. Amo lang tawag diri nila Bombotsam ang balay diri ni sang pamilya Haruda ang ining ginatumod diri no sang sining pipila diri ka mga miyembro sang pamilya nga ginainsala ni Inday Ruth. Bombotsam galibot pa diri sa subong mag-agod kang itaon ni si Inday Ruth kung nakagwagin man siya sa ilang balay. Hopefully lang tani Bombotsam na nakagwa no sa ilang balay. Nga may nagpagwa lang bala kung tani kay bedridden ini siya nga daan tikol siya lang isa hindi agad masarangan Bombotsam mo. Yes. Nga magwa sa ilang balay kay dito gid ni sa likod gid kung sa diin ang sunog Bombotsam. Pero tiyan mo pa nang ginapagdari sa nga pipila ka mga miyembro sa ilang pamilya kung sa diin karon si Inday Ruth nga ginapangita nila Bombotsam mo na gani sa aton nga mga especially sa mga pumuluyo diri no sa taga Rizal lapos base nga may man bala may nag-save man bala kay kay Inday Ruth nga mapagwa sabi sa ilang balay nga tikon tani makontak yan ining pamilya o si mataw napitan niya diri subong no sa area Bombotsam kay kadamo diri actually sang tao hindi ni insigida nga malibot diri dayon no sa diri lang area ang diri no ang lugar. Oo sa information Bombotsam ari nakaguhagid man gali Bombotsam no si Inday Ruth nga ginapangita diri karon sa iya man nga mga family members mga Bombotsam nakaguhagid man maayo gid subong wala na sa sino kuno nag-alsa sa iya naghakwat sa iya pagwa Bombolense ang iban man nga members sa ilang family nga bago lang abot bala Bombotsam kay tihalin sa trabaho gulpada nagdalagan pakadto sa ila balay kay ting iban nga daan pila bala nagwa bangod man sa aton nga ano man Bombotsam magasala-sala bala gagatiway na balaan nga may iban pagaling nga may tawo sa sulod sa aton nga panimalay Bombotsam safe and secured na diri si Inday Ruth based man diri no sa information nga ginapangayo daton diri sa mga pumuluyo wala naman sang iban nga mga tawo abi nga ginakabalak nila nga do nabili to sa sulod kay kumpleto na kadaman ang ila diri nga mga kaupod no sa mga balay nga nasunugan diri sa may nagsambit nga area. Kaya ang kita ta diri sa sagwa, syempre ilang nga mga gamit, Bombotsam mga bayo, ang gasol, ang electric fan, iban pagid washing machine. Kagang may mga nagapanawagan to gani kagina sige butong sang hose kag sige pasapasa sang balde, may nagapanawagan to nga bantayin nyo da mga gamit yung nga ginpagwa, bantayin nyo da mga tao nga nagasulod kay iban sini ginakuha nilang oportunidad para nga magpangawat ng mga klase isang tao ni nasunugan na gani kawatan pa Bombolense. Oo, amo gani Bombotsam subo bala kay may nagapamintaha kaya sa mo na nino nga sitwasyon subong diri sa mga pumuluyo nga naapektuhan sa nga sunog pero tiginabantayan diri nabantayan diri no sa mga pumuluyo man nato ang ila tagsa ka mga gamit kay tikon pamayan mo lagid man ito base nga tikon iban gid man nga tawo diri ang magkuruha sa nila nga magamit Bombotsam even diri sa sagwa na nga area sa nga balay wala man ganino nagduha-duha nga kuwaon ang ila nga mga gamit abi pagwa sa ila balay kay ti grabing hangin Bombotsam mo pakadto sa tubang ayon ang hangin kiti abi nila maulamid man ang ila tagsa ka mga balay diri maayo lang kay la contain gani sa aton nga mga Bureau for Protection personnel kag syempre ang mga fire volunteers man naton diri sa nasambit nga area pero sige pa nga so however wala naman sa kalayo kita diri nakitaan unlike kaina nga grabe gid yang kaitom kag kataas sa kalayo bisan diri kala sagwa magtulok kitaon gid very visible pero subong puti na lang gid no ang kalayo kag tiway nakita sang may nakitaan diri or puti na lang gid aso kag wala na ito so Bombotsam. So far makamig na no? Fire out na Bombolense? Wala pa man actually. Wala pa. Nabahin sa aton for protection na pa sila sa sulod.
Bombo Sam gina-secure pang area, gina-situate pa to kung pwede na gid man ma-declare abi nga fire out ang ining sunog subong sa may sa may barangay Rizal Lapos. May ni abi mo, may ang tagsa-tagsa bala ka ka eskinita do may sityo bala or kalye-kalye. So diri ni sa ayon sa kalye Luban ang ining area nga nasunog. So suludlon gid man kay Luban. Kalye Luban. Oo, Bombo Sam. So muna karon ni taman di ilabuton taman si Kap kay si Kap ato pa man sa area kay atong boarding house. So sunod diri sa na interview ta kay Sir Jojo nga ginapalagihan Manila do na ulamid man sang sining sunog however ti concrete ang ato yung boarding house sa likod unlike sa iba nga mga tupad nga ti human sa light materials. Bombo Sam. All right. Live gikan diri sa may barangay Rizal Apusor ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade kaupod si Bombo Angel Tan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan and Bombo Lindsay Bade sa inyo sining pagdulong sang balita direktamente sa may barangay Rizal Apusor. May aso pa nga makita sa area. Waay pa makadeklarar sang fire out ang Bureau of Fire Protection but sa liwat under control na kagaina launa 34 no gamay na lang nga mga pagpangusisa ni kag pagpasiguro nga waay nagindiya sang baga o kung nagakalayo dira sa area ang ginahimo karon sa aton sini nga Bureau of Fire Protection ang presensya ni Iloilo City Fire Marshal Melanie Habawel ang ara man dito sa area sa karon sini nga mga tinion magakuha man kita sang dugang nga mga balita kag impormasyon at the same time kung ano ang cause of fire sa sining pagkasunog dira. Initially 11 ka mga pamalay ang totally damaged, totally burned sa aton sini karon iya nga mga kabumbo kag ining mga pamalay ang nahamtang sa barangay Rizal Lapusor, Sitio Luuban o kon Kalye Luuban. Kung si Bombo Lindsay, pag kag si Bombo Angel, Luban gid man kay tiara gid sa sulod-sulod. No? Isa man karon sa mga problema diri iya sa bahin sang syudad sang Iloilo sa mga kasubong sini iya nga lugar, kasubong sini nga kabarangayan nga ang area kung sa diin mayara sang sunog ang suludlon pero makabig man naton nga dalayawon ang effort karon hindi lang kay sa bahin sa Bureau of Fire Protection, kundi lakip na ang bayanihan system man sang mga volunteer fire group kag mga pumuluyo dira, no? Nga nagbayanihan system, no? May nagabomba sa balde, ginapasa, nagalinya sila agud nga makabulig sa pagpalong sang kalayo. Isa pa gid sa dalayawon ining strategy nga kung sa diin ang four corners sang lugar gin palapawan sang water hose. So amuyad to ang isa sa mga dako man nga bagay sa pagpugong sa paglapta sang sunog. Kay kakurulba basta mga inikit-ikit kag inipingay malang ang mga puluyan kakurulba kay kun mayara lang sang delay no kag hindi mangin strategic ang firefighting sang Bureau of Fire Protection sa aton sini mga kabumbo, no? Tida kon tsansa nga magdako pagid ang sunog kag mas mangin lapnagon ang kahalitan sini. Impunto 2:00 na standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ang iban nga mga balita kag impormasyon itugyan naton sa iban Cinema News and Public Affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 5 to 11, 2025. Songs that are largely from the past millennium will be yours sa sining weekend. Kaupo ng retro band sa concert at the plaza. Kicking off alas 6 ang gabi sa Enero 11, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napuro ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ay iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Enero 12, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang needed grace and strength agud atubangon ang mga challenges sang tuig 2025. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Viva Señor Santo Niño! On January 25, Saturday, Bombo Radio, Plazuela de Iloilo, and Star FM will give you the best and the most extravagant band competition for Dinagyang 2025. Pasigabong! A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands 2025. Don't miss a chance to witness this one great musical competition and showdown. Participated by 12 carefully selected bands from Visayas. The first prize, 50,000 pesos. The second prize is 30,000 pesos. And the third prize, 20,000 pesos. An additional amount of 10,000 pesos will be given to the band with the best on-stage performance. All non-winning participants will be receiving 5,000 pesos each. So remember the date, January 25, Saturday. The time, 6 p.m. The place, Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo. The event, Pasigabong. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands 2025. Viva Señor Santo Niño! Iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa kinistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nangin imbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos. May imo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules.
Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kon preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetuhon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ila balay. Kung ikaw ang ginserbehan sang pagkaon o kung ilimnon, ipabutyag ang imo appreciation sa pagkaon. Simple nga thank you kag pagdayaw sang pagkaon ang makahatag sang smile sa tagbalay. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpataman. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basaha gid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy
Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab. Sa diin, mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Atensyon sa mga mahilig maggamit ng aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa siniya mo ang pagkakasi ng payment information halin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pag sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program sa Martes ng edisyon. January 7, 2025, pero dumasubo ini nga adlaw para sa aton nga mga kauturan dira sa may Barangay Rizal, Lapos. But we are praying for your safety and kamay no hatagan gid kamo sa pag-asa.
to start all over again, especially ang mga nasunugan gid sang ilang nga panimalay. Mga letter senders naton dira, mga tagpalamati naton dira, kumusta gid kamo? I hope you are all fine. Inom anay tubig sa iban nga mga na-shock pa dira. And base may final report man kita nga makuha kung ano na ang pinaka-latest nga status dira sa may Rizal Lapos. So let me welcome everyone sa sining hapon. This is Tita Regine and balik kita sa pagdulong sa inyo sa mga kasaysayan diri sa Kahapon Lamang program. And although saddened kita sa nagluntad nga sunog dira sa may barangay Rizal Lapos, but ang ato naman nga mga OFWs just made me so happy because yesterday may ara kita isa ka letter nga nabasahan nagikan sa isa ka OFW, and today another letter naman from isa man ka ex-OFW. So thank you very much gid kagabayang iban dira would also be inspired, especially ang mga ara pagid nga nagapabilin sa luwasang pungsod kag nagaupod gihapon sa aton. They stay connected diri sa KLP kung sa diin mo sila nga bayad sang kalibutan sa gihapon nagapamati diri sa Kahapon Lamang program, and especially naga-share sang ilang mga istorya diri sa Kahapon Lamang program. So salamat gid. I'll be expecting more stories coming from you. So sa tanan naton man nga mga suki nga mga tagpalamati diri man sa probinsya kag syudad sang Iloilo, salamat gid. Good afternoon sa inyo and sa iban nga ara sa mga nagkalain-laing nga bahin sa Pilipinas ug sa sagwa sang pungsod. I welcome you all sa sining nga hapon sa aton liwat nga pag-ugnayan, and kabay ang inyong mga istorya nga ready na, pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or masulat and isend dayon sa Kahapon Lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's start everything with a song from Winsett Rose Hakot, Kung Mahal Mo Siya. Good afternoon, welcome everyone sa Kahapon Lamang program. Alam mo na mahal kita, ngunit alam ko rin mahal mo siya. Sa isip ko, gusto kong kalimutan ka, ngunit sa puso ko ay di ko magawa. Pagkawalan ka, ipamigay ka, at hayaan kang umibig ng iba. Di ko pa yata kaya ipagsigawan, ipagpilitan na di na kita minamahal. Di ko na yata kaya kung mahal mo siya. Pipilitin ko limutin ka. Kung mahal mo siya, di kita naalis sa pag-ibig ko. Kung mahal mo siya, alam mo ba, dasal ko araw-araw, matutunan mong ibigin din ako. Ano ba ang gayumang ginagamit mo? Nahuhulog ang buong mundo sa'yo. Mabuti mang doon ka kung saan nagkangiti ka't masaya. Balang araw tatanggapin ko rin na kung mahal mo siya.
na mahal kita. Winsett Rose Hakot, kung mahal mo siya. Good afternoon and hello. Good afternoon and hello again, mga kabombo. Sige, aton nga oras, it's 2:22 in the afternoon. Masugod kita basa sa mga istorya diri. And as I was telling you earlier, I am so happy, because another OFW ang nag-share man sa iyang istorya diri. Although ex-OFW na ni siya. But I'm really happy. Thank you, Kid Inday sang Iloilo. Susuguran ta niya nga letter. It says, Dear Tita Regine. Tawagan lang ako kay Inday sang Iloilo. Antes ko sugdan ng akong nga kasaysayan, tita. Ginagreet ko ang tanan nga katapo sa Bombo Radio. Kag sa imo man, Tita Regine, maayong hapon, kag Happy New Year sa tanan. Kag sa tanan nga mga KLP lovers. Ang ako ni gasaysay sa imo, tita, ang parte sa pagpauli ko halin sa Singapore. 6 years ako sa Singapore. Tita, nag-finish contract na ako sa January 2014. Pero antes ako nagpuli, tita, may gin-training man ako nga mabulos sa akon. Before ako mag-finish contract, tita, nagabusong ni ang akon nga ama. Sa 6 years ko sa ila, tita, pag ulan siya nagbusong, kay napatay na ang ido nga akon nga alaga. Muna nga nagbusong na siya, tita. So, doggy gali sa una ang ginaalagaan, ha. Pero antes sina Tita Regine, wala ko plano nga mag-for good tani. Pero hindi ko maintindihan ang akon nga kaugalingon, tita. Excited man ako nga may bata na sila, kag ako pagani ang ginapamangkot nila kung ano ang ipangalan sa bata nila. Ang hambal ko, why ko may naisip kung ano pwede ipangalan. May ginhambal siya nga pangalan, pero do ka would like tita i-pronounce. Tihambal nila, mangita lang sila liwat sa pangalan para mahapos ko daw i-pronounce. Ang ginhambal nila nga ngalan is Viraj. I hope I got it right. Viraj. So hambal sa amo ko, tita, okay lang bala ina sa imo ang Viraj? Ma-pronounce mo bala sang injakto? Tihambal ko, okay man, kag mahapos i-pronounce. So, nag-okay na ato, tita, no? Kaya di kampante man sila, nga hindi ako maghalin sa ila. Pero nagdugay, kag nagalapit na ang pagbata sang ama ko. Tita Regine, do permi kami gaaway? Gamay lang nga bagay. Do kalain sang buot ko. Kag nag-abot sa punto, tita, nga ginabalan ko ang ama ko, nga makakita kamo kag sa indi sang kapalit ko sa December, mapuli gid ko. Yung inugbata niya, tita, bali November 5, 2013. Pero, ma-end ang contract ko January 2014. So, amo to halinan, Tita Regine. Nag-amat-amat na sila kadto sa mga agencies, kag dalun sa balay nila para ipakita sa akon kung okay bala ang mabulos sa akon. Balaan ko man, tita, nga sala ang ginapanghambal ko, kag nagbato na ako sa ama ko, tita. Hindi ko maintindihan ang kaugalingon ko. Kung nga, tama ka insensitive or sensitive sa akong, tita? Kagkaagi gani, Tita Regine, nga nagsabtanay kami sang ama ko, gasinggitanay, gid wala kami, tita. Ara pa na ang amo ko nga lalaki. Nagsinggit man ang amo ko nga lalaki, tita. Balya, stop it, both of you. Tinagtinong kami, Nakaligad ang pila ka adlaw. Tita, nag-okay man kami sang ama ko, nangayo ako sorry sa iya. Natingala sila, tita, kung nga nagaamo ako sadto. Hindi man ako kabalo, Tita Regine, kaya nagaabot man lang sa akon, ngagulpi lang, nagainit ang akon ulo. Kag na-realize ko, tita, nga didto na, nagsugod ang akon nga menopausal.
Oy, naga-hot flashes ako kung gabi. Kag Tita Regine, tagtatlo ka bulan kung mag-abot ang akon nga pamulanon. Wala man ako nakulbaan kung hindi na mag-abot ang akon regla. Kati wala man ko may nahimo nga malain. Kag balaan man sang ama ko tita, nga amo na ina ang akon nga regla. Ginpamangkot niya ko gani, kung ano na ba tiyag ko. Tiyambal ko, to kainit lang permi pa matiyag ko. Kag kisa malamig man. Research niya tita, kag ginhambal niya sa akon, halaka. Amo ina ang signs sa nagamenopause. Di sa isip ko, mayo gani, kinatak-an ako iyasang kadabulan, may regla Tiyang bal niya sa akon, kabata pa sa imo, parang nga mag-menopause ka na. Tiyang edad ko sa to tita, was only 38 pa lang. Amo to tita, nga nag-decide na lang gid ako, nga mapuli na. Ma-for good na ako. Kag pilaman ka mga Pinay, ang ginadala niya, kag ipakita sa akon, kag may gin-recommend man ako nga miga ko tita, kag gin-interview niya. Pero wala niya ginkuha, kay do hindi siya gawa kasi gawod mag-English tita. Tito na disappoint man ako sa miga ko tita, kay dugay naman siya sa Singapore, pero nga ang hindi siya gawa kabalo. Kag tita, nanugon ako, kay tama kabuot sa mga amo ko. Dito pagid ako disappointed sa miga ko. Sa ginsugid niya nga graduate siya 4 years. Tita, ka naka-eskwela pagid siya 2 years. Pero hambal niya sa akong tita, hindi lang paghambal kay ama. Pero wala ako man ginsugid sa miga ko tita. Nga muna hambal sang ama ko nga mabudlayan sila mag-communicate kung hindi siya kabalo. Kag may nakita na gidman sila tita. Nagabot ang mabulos sa akon September, kagin training ko siya. Sa aga, pagbugtaw namon, manaog kami, dala ang alaga nga ido, i-walking namon siya tita. Kagin tudluan ko siya kung paano magdala sang ido, kag ano ang bawal. Taga Mindanao man siya tita, kag Ilonggo man ang hambal niya. Mga 3 weeks na ang training ko sa iya. Ang gina-expect ko tita, December ko mapuli. So, makabata pa si ama, antes ako magpuli. Pero, nakibot ako tita. Ginpapuli ako ni ama, October 2014. Wala ko gid gin-expect tita. Kay gun December pa ko tani mapuli, may kwarta pa ko nga dala. Kay pila pa ka bulan na may sweldo ako. Pero, ginpapuli ako October. Siyempre tita, sino mo nabi ang manamian sa akon sadto nga time, nga tama na sa akon kapalasabat sa amo ko. Well, deserve ko man na to tita. Galing, hindi gid ko prepared tita, kay wala gid ko dala nga kwarta. Ang dala ko lang is ang sweldo ko nga October, kag may utang pa ako sa ila, ginbuhin pa nila tita. Sa 6 years ko nga serbisyo sa ila tita Regine, buay ko may nakuha. Wala gid nila ako ginhatagan, bisan gamay lang. Wala na nila ako gindulong sa airport, ginpataksi na lang nila ako. Well deserved ko man gani tita. So sang ara na ako sa airport, tita Regine, abi mo, damo lang nagasulod sa isip ko. Wala ako nagpabalo, nga mapuli ako tita. Ang isip ko, nga daw mangindulaan na lang ako. Nga hindi ko magpuli sa balay, pero hambal ko, di na ako makadto. Kag nakaisip man bala ako nga mahikog na lang ko tita, pero doon nahadlok man ko tita Regine. Nagahibi ako sa airport. Gintawgan ko ang bana ko nga siling ko arin ako sa airport sa Singapore, kag mapuli ako nga wala sang dala nga kwarta. Tingambal sang bana ko, puli ka lang, bisan wala ka kwarta, ang importante ikaw. So dito ako tita, kag nahimasmasan. Abi mo tita, daw buang na ako sa airport. Kag maayo na lang, kay nagdaog ang maayo, sang samalain ko nga mga naisip. Kag pag-abot ko sa Iloilo tita, naghibi ako nga nagahakos sa bana ko. Bal niya, okay lang na, importante, ari ka na di. Nakaligad ang pila ka bulan. Nagpa-check ako sa OB ko tita, kag ang hambal sa doktor,
nga early menopausal ako, Tita Regine. Kag pag edad ko 40 years old, tita, menopause na gid ako. Subong 49 years old na ako, kag na-confirm ko gid man, tita, nga tungod adto sa pag-menopause ko ang pagbago sang ugali ko. Kag bisan ang bana ko natingala nga nga daw nagbago ang ugali ko. So asa na lang diri, Tita Regine, ang akong malawig nga sulat. Kag salamat sa imong pagbasa. Ang tagpadala, Inday, sang Leon, or sang Iloilo. Well, Inday, thank you so much. Gid, ginaklaro ko lang ha, hindi sa halin sa Leon si Inday. Ang iya code name is Inday, sang Iloilo. Nag-slip of the tongue lang kita. But anyway, ay kabudlay, gid man na bala, no? Amo na ginatawag nga perimenopausal. Bali, period before gid sang imong pag-menopause nga sa mga wala pa yan, no, nakaintindi sina daw ka ano man, no, daw ka palaisipan man para sa ila nga all of a sudden nga ang nag-amo na sila no, naging masingki, naging very sensitive, kay gali wala sila kaintinding hormonal imbalance na gali, no, ang nagakos ang ilang pagbag-o sang ilang ugali. So even ikaw, because di ka very young pa, no, at 38 nga mag-experience ikaw sa amo sina. Pero may mga ara gid man, especially ang ba nila if early ka man nga naabutan sa imong mga period. So laban-laban early ka man, no, nga mag-menopause, or depende man kuno ang iban gambal, depende man sa inyong lahi, like sa mother mo, kung early man siya nga nag-menopause, laban-laban ikaw mo early ka man. But anyway, sayang lang gid, no, nga that time daw wala mo siya gintutukan, kag daw wala gid siling, no, nga gin-estudyuhan mo ang mga changes nga imo nga nabatyagan sa imo nga kaugalingon. Siguro you're really very so familiar na gid sa imo nga ama, nga hindi mo na yan mapunggan ang pagsabat-sabat sa iya. But to believe man kita sa ama mo, kung sa amo mo, no, siguro gin-stretch man nila ang ilang patience para sa imo. Kay ti kanila, no, gina-appreciate nila ang imong malawig na nga pagtener sa ila, and siguro nami man ang imong performance, and at the same time manami naman ang inyong relationship before ikaw nga ginatake, no, or before ikaw nga nakabatsyag sa mga signs, symptoms ang perimenopausal nga wala mo na intindihan, nga amo na inagali. Until siguro, no, nga ginmuno sa imo, sang imo nga ama, but though hindi kaya kabalo mag-control, or hindi ka dapat kuno intindihon mo, no, ang imong ginabatsyag, and at the same time dapat ang imong support group maintindihan ka manila ang mga tawo sa imong palibot nga kung for example gulpi ka lang nga masingki for no reason at all, nga tido mo gidya ang nagakatabo sa imo that time, no, nga doon di mo na maisip or madumduman nga ay ama ko na ni ang ako nga ginaaway, ama ko na ni ang ginasabat-sabat ko. Pero because wala ikaw sang prior knowledge regarding sa amo sina, so daw wala mo gid siya ma-handle sang maayo, wala mo gid siya ma-manage sang maayo. Siguro ang imo nga ama kagang amo, no, gahatag pa ya allowance, kagahatag pa ya sang pagpasensya sa imo. Galing kay ti may mga ara ka na mga impulsive nga mga decisions, may mga ginabuya ka na imo nga mga halambalanon nga whether kikita ka mo or hindi sang mabulo sa akon mapuli gid kuya. Ti sila man siguro gapangaman man lang sila kay ilang tawabala ang sitwasyon nagabusong pangadaan ng babayi. So amo to no, ti kinahanglan nga magpreparar man sila kay ti ikaw gahambal ka na nga ti amo na yang imo nga decision. And siguro, no, sa bahin sang imo nga mga employers, the reason nga ginpalakat ka na lang nila October pa lang is because ti nakita nila nga ti may nabulos naman sila para sa imo. Kag naging practical lang gid sila siguro no, rather than magsweldo sila sa duha ka persons nga ti do hindi man necessary
Ang kinalan naman lang nila siguro is isa lang. So that's why again let go ka na lang nila earlier. And basi man, way kita kabalo, basi man nga partly because do nainit man sila siguro sa imo or nagaka-hurt man sila sa imo nga pagsabat-sabat sa ila kag daw hindi man sila mismo kabalo kung paano kanila nga i-handle. Kaya all of a sudden, no, ang mga changes kadasig lang gid nga nagmanifest sa imo kag hindi ka makabalo mag-handle, hindi mo man maintindihan ang imo kaugalingon, sila man do hindi man makaintindi sa imo. But anyway, sige lang, everything happens for a reason. And kanami, because you found comfort sa imo nga husband, sa iyang ginapanghambal sa imo, sige lang, puli lang, di bisan wala ikaw sang kwarta. So I'm sure, no, siguro the first part may mga little regrets, pero sige lang, hindi man manami nga we live in regrets, but we have to move forward. Charge to experience. I don't know kung galing kay 40 plus ka na subong. Singko basi kung plano mo pa nga mag-abroad liwati, depende ina sa imo. But anyway, siguro okay ka na diri kay 2014 for good ka na. Tapos okay naman ka mo siguro sa imo nga family. So I just hope nga anything kuno that happens to us, gapakita lang sa aton nga naga-journey kita sa sini nga kalibutan kag naga-learn kita and naga-grow man kita sa mga mistakes nga aton nga na-commit. But sige lang, life goes on, and so choose to be happy sa gihapon every day of your life. Thank you so much, Gid, sa imo, Inday, sang Iloilo. Tell your friends nga mag-share man sila diri sa KLP. Salamat, Gid. 2:39 ang ato yung oras. Magapanubalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Paano bala magpain sang basura sa Panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang Panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa Panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto.
Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng iban nga tawo pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamat. 2:43 ang aton nga oras. Let us go sa story ni Aris 8. Dear Tita Regine. Tita, mayong hapon sa imo, o sa imo tagpalamati. Tita, na-remind ako ni 14 sang uton about sa mga kababalaghan. Tita Regine, may araman ako experience na. Sang gamay pa lang ako, tita. Siguro, dyan sa edad ko, nga 7 to 8 years old. Sa makita ko ang mga bagay-bagay nga hindi makita sang normal nga mga mata. Tita, sa amuni nga mga tinion, waay pa kami tika o galingon nga bomba sang tubig, kundi bubon lang. Kag may ara lang tarog nga nagka-connect pakadto sa amon nga palaliguan, tita. Nagasag-ob si mama katubig, kag ako nagatimba. Masarangan ko man, Tita Regine, nga magtimba, kay ang timba nakabutang sa puno kamanse. Kag sa punta, may pabugat para dasig lang mapasaka ang balde. Kagang balde, ginangkop man sa puwersa namon nga magulutod. Tita, 3 pa lang kami sini, kag ako lang, kag si Kay nga sunod kanakon, ang pwede katimba, kay gamay pa si B, nga ika-3. Tita, nagasag-ob si mama, kag waay ako kamaan, nga si mama, tuya pa lang gali sa balay, kag waay pa kagwa. May ara ako nakita nga babayi, nga ang kalawason, ara ang gid-gid kay mama. Kay ako hindi man aware sa ginatawag na doppelganger. Google nato, no? Doppelganger, a ghostly double of a living person, especially one that haunts its own fleshly counterpart. So gintawag ko man siling ko, ma, buksi doon, kay buta doon ang tarog. Pero why tiga sabat, tita? Tita, why daya ti buka? Maluwas lang sa may pinaka ba na nga bulutangan katubig, kag ang punta do pareho sa gripo, ginbuhuan lang. Tita, balik kita sa istorya. Nakibot ako, kay nagwa si mama halin sa balay, nga may dala nga balde. Kag napamangkot ko, kung kagwa ta na kaina, hambal na bag-ulang. Tita, naghipos na lang ako, kay waay gid ako idea, kung ano atong nakita ko. Tita, ang sunod dumantana, year 2019, antes ang pandemic, kag bulan sa October, kung hindi lang ako malipat. Gapauli kami ni M, akon nga kababata, kag tupad balay man lang. Naabtan kami kaulan, samtang nga gapauli kami, kag naghapit kami danay sa balay ka kilala namon, kag magpanilong. Kay tungod hapon na, kag lapit na magsirom, naghambal si M, nga hulaton dulang namon magulang niya para may imaw kami pauli. Ang ending, way kami kamaan, nga nakaagi doon galitan na, kagwaay kami kamaan, kundi nag-amat-amat kami ni M pauli.
Tungod may mga cellphones man kami, so amudo lang ato, ginhimo namon nga flashlight. Tita, sa gapatukad na kami, okay man ang dapyas ang hangin. Tita, hindi gid tama kalamig. Pero, sa malapit na kami sa patag, gulpi lang naglamig. Nga do pareho bala, nga may ara kamuupod nga hindi makita. Kay tungod ako sa ulihi, nasabit ang akong payong sa siit kakawayan. Kag pagbalikid ko, tita, nakita ako ang babayi nga nakaputi. Siguro, tita, ginhawida na ang akong payong. Tita, why man ako ginkulbaan, ulihi na lang. Pero sung makita ako ato, gulpi lang nag-sink in sa pensar ko ng mga muyo. Pero tita, gasamo na pangamuyo ko sa ako niya pensar. Tita, why ako nanugid kay mama. Kag pagkaaga, pareho lang sugidanay namo ni M. Kaamon inagyan sang gabi nga ato. Tita, ang amon abi alagyan, talon na. Kag sa unhan sina, may ara sang puno sang balete, nga hambal sa mga malam sa amon, ginaistaran sang tiyanak. Kay oras makabati ka sang hibi sang bata, patalangon na ikaw. Tita, hindi mo lang ako isa ini naka-experience, kundi pati ang ako niya pakaduhaman, nga nag-eskwela pa kato, kag-graduating na sa college. Aga ato, tita, kag pakadto na sa dam nga amon ginaagyan, ang Suwagi Dam bala, tita, dyan lang kami kapang laktod, kay tilapit lang. Sang gaagi siya sa may puno sang balete, tita, may nabatian nga hibi isang bata. Kag samtang nga nagapanaw, natingala, kung nga alain na ang alagyan nga ginaagyan niya. Tuya na pakadto, sa balay sang amon kagawad sang una. Tita, maayo man, kay waay man na anugid. Tita, kang ligad man, diri sa balay, may nagapanitsit man, pero kami lang ni kag ang bata, waay man sang iban. Namangkot si kanakon, kung ako nanitsit, hambal ko hindi. Nangakig pa ako kana, pero ang matuod, tita, ginakulbaan na ako. Kay sa takas balay, may puno man sang balete, pero waay man kami na ano. Sa una, tita, nagkaladula man ang amon mga gamit sa subong. Tapos kung hindi mo na pagpangitaon, ay nagatuhaw lang. Si mama, tita, na-experience naman nina, pero doppelganger ni Sina. Kay si tita, mahilig manago, kag kibuton si mama. Nagdalagan daw si palibot sa balay, kag natingala si mama. Kung nga awa ay mangod nagbukas ang portahan sa kusina. Kay John si C. John si C gaagi magsulod. Gintawag niya, pero way tiga sabat. Ginlibot na ang likod balay, pakadto sa kusina, pero waay gid ga-answer. Gali si mama kadya tita ga module. Tiginambala ni mama nga, kung gapamahog ka mo, imawin nyo dulang ako, hindi nyo ako pagpahadloki. Kay si mama lang abi, ang tao sang time na dya, kay ang balay, may lumon kami, nga hindi makita. Pero, why man san, daga pang halit, tita, Tita, 1 year, nagali ako this month of January. Kung hindi ako magsala, January 17, sang first mo ginbasa ang ako niya story. So, tita, antes gali ako malipat, I want to meet student mom sang Lambunaw. Kay galibogid ulo ko, kung nga a student mom, iya ko name. Kay waay ako kapamati sang first story, tita. Pwede mo bala siya ma-message para sa akon? Kagihatag mo na lang sa iya, akon nga FB account. So, salamat kay tita. So, hasta na lang danay dya ang akon nga sulat. Ang matinahuron, Aris 8.
Well, RC, thank you very much, Gid, sa story mo about kababalaghan nga na-inspire ikaw sa mga istorya man nga ginashare diri sa ato ni 14 sang uton. So, after hearing ang mga istorya about kababalaghan ni 14, ikaw man, no, nadumduman mo man ang imo kaugalingon nga mga experiences nga may ara man nga mga misteryoso nga mga nagakalatabo sa imo sang una. Okay? Well, anyway, nag-enjoy kami sa imong story. And regarding sa kay student mom, sigurado gid ako, no, wala gina nagakamiss si student mom sa pagpamati every afternoon diri sa kahapon lamang program. Kag padayon man ang iya nga pag-share sa mga istorya diri. Sigurado ako nga nabatian niya gid ang imong request para sa iya. So wala ka gili ka pamati, so wala mo na nakuha, wala mo na gets kung nga ang student mom siya. I am sure, ha? Kung mangin friends na kamo nga duwa, makarelated ka mo sa isa kag isa. Student mom siya because estudyante siya nga Iloy. Samtang nga naga-eskwela. So mother na siya of, hindi ako mo sila, 8 gid man. So 8 gid man, no? Ka-children, student mom. And then nag-decide siya nga mag-eskwela sa college. So amo na, no? Parehas man sa imo. Isa na ikaw ka Iloy, pero isa pa lang yung imo nga bata, and then nag-decide ikaw nga magpadayon sa gihapon sa imo nga pag-eskwela. So relate gid ka mo, sigurado gid, no, sa isa kag isa. Once nga maka-establish na kamo sang connection. Sige, mangkuton ko si student mom, ha, kag anyway, ginhatag mo naman diri ang imo nga FB account, so i-forward ko lang sa iya the next time kung maka by chance, no, nga we have a chance para nga mahatag sa iya kay wala man ni siya yan naga FB sa pagkabalo ko. Well, anyway, sige, we'll try to find ways, ha. So salamat kids sa imo again, Aris 8 sa istorya diri about man sa kababalaghan nga imo nga naagyan sa imo kabuhi as inspired sa mga stories ni 14 sang uton kanami kini connect makita, no. 2:54 ang aton nga oras, magapanabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Viva Señor Santo Niño! On January 25, Saturday, Bombo Radio, Plazuela de Iloilo, and Star FM will give you the best and the most extravagant band competition for Dinagyang 2025, Pasigabong. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands 2025. Don't miss a chance to witness this one great musical competition and showdown. Participated by 12 carefully selected bands from Visayas. The first prize, 50,000 pesos. The second prize is 30,000 pesos. And the third prize, 20,000 pesos. An additional amount of 10,000 pesos will be given to the band with the best on-stage performance. All non-winning participants will be receiving 5,000 pesos each. So remember the date, January 25, Saturday. The time, 6 p.m. The place, Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo. The event, Pasigabong. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands 2025. Viva Señor Santo Niño! Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Ini amo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa linsa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino commercial air transportation.
Kabombo, subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas ginbuksan sa Iloilo sadtong 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday JC Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia, kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon. Bombo, thank you so much sa inyong time. We have no time left for today, but ang sulat mo, Lola Neni, sa 3rd District, buwas ko na lang ini nga basahon. Thank you so much, Gid. And ang inyo man nga mga letters nila, mga kabombo, I hope in transit na, na-send na, na-click na. Kung na-click na, I hope gin-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info para hindi madula, no? Amo na yung ato nga email ad. Kaya sa mga wala na ka-email, pwede nga sulaton gihapon na din ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang inyong paborito nga mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo. Next na, si Toyang Ermitanya, tapos si Provincial Jail, kag ang Dear Diary. I am sure gina-look forward nyo gid every afternoon ang ining mga dramas. So maraming salamat sa inyo, of course. Barikay naman kita tomorrow sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat kid. Good afternoon and God bless.